ជំរាបសួរប្រិយមិត្តនៅក្នុងFacebook Buntun, Bichel, Borakau, Nung Horn, Main Hing, Swakum, Prejumat, Chapukap, Saifdor, Voknum, Nimau, Prabundok, Mount of Knom, Protect Campuchia, Kim Som, Nainom, Rabiperet, Chichet, Nout, Naini, Dotter. Timui, Kukamo Hang, Pretend about Tipi, Kuka, Boksrai, Pretend about Tibai, Sumluchum Lawi, Nung Panyahap, same. ប្រធានបទថ្ងៃនេះមាន 3 សំខាន់បាទទី1គឺនិយាយអំពីអ្នកជួញដូរផ្លូវភេទមិនចាប់តែចាប់អ្នកអប់រំបាទចំណុចទី1ចំណុចទី2ហ៊ុនសែនបាចអង្គរឲ្យមានចិត្តត្រីមិនស៊ីសន្ទូចចំណុចទី3គឺនិយាយអំពីកថាឈើក្រុមហ៊ុនចិនជួន បើយោងតាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមFacebookជាច្រើនបានចែកចាយតៗគ្នាថាក្រុមហ៊ុនចិនជួននៅខេត្តព្រះវិហារនិងខេត្តដទៃទៀតកំពុងតែសម្រុបកាប់ឈើយ៉ាងទ្រហឹងអង្កងដើម្បីបោសសម្អាតប្រទេសកម្ពុជាឲ្យក្លាយទៅជាទីលានដ៏ស្រស់ស្អាតនេះគឺជាប្រធានបទសំខាន់ឆាលីនូននឹងធឿនថាស្រីនាងអញ្ចឹង មុននឹងឈានចូលទៅដល់ការបកស្រាយប្រធានបទទាំងអស់នេះដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតនិងក្រោកឈរទាំងអស់គ្នានៅផ្លាស់ប្ដូររបបផ្ដាច់ការខ្ញុំសូមប្រិយមិត្តแชร์វីដេអូនេះទៅកាន់ប្រិយមិត្តដទៃទៀតវីដេអូសូនារាទៅដល់ទីណាការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតទៅដល់ទីនោះការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតទៅដល់ទីណាការយល់ដឹងទៅដល់ទីនោះការយល់ដឹងទៅដល់ទីណាគឺលរិតបាទ ហ៊ុនសែនចប់ទៅដល់ទីនោះស្ដាប់សូនារាកើនប្រាជ្ញាស្ដាប់ខឹមវាសនាកើតខួរក្បាលនេះសុផលកូនខ្មែរបាទស្ដាប់ហ៊ុនសែនកើតរោគចិត្តឥឡូវមុននឹងយើងឈានចូលទៅដល់ប្រធានបទ3សំខាន់នេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតប្រិយមិត្តនិយាយរឿងដ៏គួរឲ្យអស់សំណើចប៉ុន្តែវាគឺជារឿងសច្ចធម៌វាគឺជាការពិត មួយនៅក្នុងពិភពចក្រវាលយើងនេះបាទត្រជាក់បាទនៅឥឡូវនេះនៅតំបន់ខ្ញុំនេះថ្ងៃនេះពីថ្ងៃទាំងពីម្សិលមិញនៅថ្ងៃនេះគឺសីតុណ្ហភាពដក 2បាទមិនមែនសូន្យនេះក្រោមសូន្យដក 2ហើយធ្វើដំណើរទៅរៀនបាទទៅមកទៅដល់នាទីមកដល់នាទីដើរទៅមកដល់ស្ពឹកស្ពឹកបើចេញមកផ្លិតមិនអីទេបើថាវាដើរឆ្ងាយ ស្ពឹកដែលទៀះមកអត់ចង់រួចដែរបាទដក២នេះបើយើងនិយាយទៅសន្សើមអីក៏លេងវាដែរបាទគឺនឹងមានសីតុណ្ហភាពក្រោមនឹងទៀតអាចដក5ដក6ដក10អីនោះបាទហើយបឹងនៅតំបន់ខ្លះគឺបឹងឬក៏ស្ទឹងដែលតូចតូចណាទឹកកកបាទត្រពាំងតូចតូចទឹកកកអាចដើរបានមើលទៅដូចចាក់សាបចឹងណាអញ្ចឹងប្រិយមិត្ត រឿងពិតបាទសូមអនុត់កម្ពុជានិងបងរីបាទគីមឌីហើយសច្ចធម៌តែគួរអស់សំណោតនិយាយអំពីសិទ្ធិអំណាចនិងសេរីភាពសំណួរតើសិទ្ធិអំណាចនិងសេរីភាពរបស់មនុស្សបង្កើតឡើងដោយហ៊ុនសែនឬក៏វាកើតឡើងមកពីណាប្រិយមិត្តដាក់សំណួរសួរនឹង បានយើងចាប់ផ្ដើមឆ្លោះបញ្ចាំងឲ្យឃើញថាហ៊ុនសែនគឺបាបធ្ងន់មែនទែននៅក្នុងការចែងច្បាប់ដែលតែងតាំងខ្លួនឯងជាព្រះក្នុងកំឡុងដែលខ្លួនឯងសំបីតែស្បែកជ្រៀវជ្រួញការពារមិនបានផងសំបីតែភាពយុវវ័យរបស់ខ្លួនឯងការពារមិនបានផងសំបីតែជីវិតខ្លួនឯងមិនអាចការពារបាន200ឆ្នាំផង ច្បាប់គឺជាការប្រមាថតាមផ្លូវមនុស្សលោកនិងតាមផ្លូវសាសនាហេតុអ្វី No name, no rain និងរិទ្ធអាន
pyramid ខ្ញុំ លើក យក 4 ចំណុច មក និយាយ 3 ចំណុច មក និយាយ ចំណុច ទី 1 បើ យើង និយាយ តាម ទស្សនៈ វិជ្ជា ចំណុច ទី 2 និយាយ តាម ច្បាប់ ចំណុច ទី 3 និយាយ តាម ផ្លូវ សាសនា គឺ ហ៊ុន សែន ខុស ទាំង អស់ មាន បាបកម្ម ធ្ងន់ ណាស់ ចំណុច ទី 1 និយាយ តាម ទស្សនៈ វិទូ ទស្សនៈ វិទូ បាន បញ្ជាក់ ដូច ជា លោក Thomas Hobbes នឹង លោក John Locke ដែល បងប្អូន អត់ អាច ស្រាវ ជ្រាវ វាយ ចូល ក្នុង Google មួយ ឈ្មោះ របស់ គាត់ សិទ្ធិ សេរីភាព និង អំណាច របស់ មនុស្ស គឺ មាន ពី កំណើត មាន ពី ធម្មជាតិ បើ ថ្វី ត្បិត តែ Thomas Hobbes និង John Locke មាន គំនិត ផ្ទុយ គ្នា អំពី ធម្មជាតិ របស់ មនុស្ស ប៉ុន្តែ ស្ទើរ តែ គ្រប់ ទស្សនៈ វិជ្ជា ទស្សនៈ វិទូ អ្នក ប្រាជ្ញ នៅលើផែនដីទាំងអស់សិទ្ធតែនិយាយថាសិទ្ធអំណាចសេរីភាពរបស់មនុស្សគឺទទួលមកពីកំណើតមានន័យថាមនុស្សនៅពេលណាដែលកើតមកគឺវាមានស្រាប់ទៅហើយយើងក៏ដាក់សំណួរសួរតទៅទៀតថាតើសិទ្ធសេរីភាពដែលទស្សនៈវិទូនៅលើផែនដីនិយាយនេះវាមាននៅឯណាព្រៃឈមិត សិទ្ធសេរីភាពរបស់មនុស្សគឺវាមាននៅមាត់សិទ្ធនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិតើនរណាបង្កើតមាត់យើងគាត់មានទេតើនរណាបង្កើតភាសានៅក្នុងខួរក្បាលយើងគាត់មានទេណាអាច្រមុះភ្នែកសិទ្ធនៅក្នុងការមើលសិទ្ធនៅក្នុងការអានត្រចៀកសិទ្ធនៅក្នុងការទទួលព័ត៌មាន ដៃជើងសិទ្ធនៅក្នុងការធ្វើសកម្មភាពអានឹងគឺវាមានពីធម្មជាតិគ្មាននរណាបង្កើតអណ្ដាតរបស់យើងអណ្ដាតរបស់យើងអត់មានរោងចក្រទេអានេះយើងបើនិយាយតាមគំនិតស្នាផ្សេងយើងបាត់និយាយទេខ្លះគេថារោងចក្រអានឹងរឿងនិយាយលេងសើចពុកម្ដាយនេះមានពោពុកម្ដាយអានឹងជាធម្មជាតិអានឹងសិទ្ធសេរីភាព របស់មនុស្សអញ្ចឹងយើងមិនអាចឬក៏មិនដែលជាដាច់ខាតមិនអាចនិងមិនដែលជាដាច់ខាតទៅសុំសិទ្ធពីនរណាហើយយើងកើតចាំសុំច្បាប់ហ៊ុនសែនកើតយើងកើតមកចាំសុំច្បាប់ទេឥឡូវចេះទៅដើម្បីកើតក្នុងរបស់ហ៊ុនសែនយើងសរសេរលិខិតទៅសុំហ៊ុនសែននោះរាយការណ៍ថាឥឡូវកើតមកយកតែភ្នែកមួយចមុះមួយហើយនឹង ទៅជីបានហើយបាក់យោមាត់ទេហើយមិនចឹងតាមសម្ដេចទាំងអស់បាក់យោមាត់ទេហើយយើងទៅសុំហ៊ុនសែនចឹងដែរហ៊ុនសែនមិនមែនជាព្រះដែលកំណត់ឲ្យឬក៏ទុកសិទ្ធសេរីភាពរបស់យើងទេបើយោងតាមទស្សនៈវិទូវាមានពីរកំណើតអវ័យភ្នែកច្រមុះមាត់ដៃជើងរុករាងរបស់យើងតួនាទីរបស់មនុស្សគឺការពារសិទ្ធនិងប្រើប្រាស់សិទ្ធ ទូអានេះខ្ញុំនិយាយបន្តទូនីតិរបស់មនុស្សគឺការពារសិទ្ធនិងប្រើប្រាស់សិទ្ធនោណាដែលរំលោភសិទ្ធឬក៏ប្រើអំណាចដកសិទ្ធយើងត្រូវតែប្រយុទ្ធដើម្បីការពារសិទ្ធរបស់យើងហ៊ុនសែនគឺមិនមែនជាអតិទេពមិនអាចដកមិនអាចដាក់សិទ្ធរបស់យើងនៅលើដៃរបស់ហ៊ុនសែនបានទេបើហ៊ុនសែនធ្វើយ៉ាងដូច្នោះដូចរបបប៉ុលពតកំណត់មនុស្សឲ្យដើរទៅតាមសិទ្ធ អំណាចមាត់របស់កម្មាភិបាលខ្មែរក្រហមអានេះច្បាស់ចំណុចមួយចំណុចទី2ប្រជាធិបតេយ្យបើយោងតាមទ្រឹស្ដីច្បាប់ណែឥឡូវយើងអំបញ្ញមិញទស្សនៈវិទូនិយាយអំពីសិទ្ធសេរីភាពដែលមានពីរកំណើតបើនិយាយអំពីផ្លូវច្បាប់នៅក្នុងប្រទេសដែលគោរពលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគឺគេគោរពនៅសេរីភាពទី1 សេរីភាពនោះគឺជាមេដានៃសិទ្ធិមនុស្សបើបាត់បង់សេរីភាពគឺមានន័យថាយើងត្រូវបានគេឆក់ប្លន់រាំងខ្ទប់សិទ្ធិយើងសិទ្ធិមិនអាចផ្ដាច់ចេញពីសេរីភាពបានទេអានេះបើយោងតាមផ្លូវច្បាប់ហើយសេរីភាពមិនអាចផ្ដាច់ចេញពីអំណាចបានទេនៅពេលណាដែលយើងមានសេរីភាពនោះយើងមានសិទ្ធិ
Bên này thì dương mình sách dương mình làm này. Để ai nó mà mình cáo phải rồi. Hai đời khả nông chấp bạp rốt thông mà nuôi nơi bà tế Campuchia. Có đôi chi chấp bạp nơi khả nông bà tế đó tây tiết là lưu bị phục lúc đại bà cánh cho bà bà tích bà chết bà tay. Cứ tự tu sát sách mà nuôi đại bà cánh đoàn ca sạm chết chết. Tự tu sát sách mà nuôi chỉ mù lửa tháng đại ca bia đời chấp bạp nên đây ta sách ra bà dương ca bia mần mến. Nó nà bắt đầu áo ấy, nó nà bằng cáo tì. Đối với những bạn được làng ở bánh mình ấy. Sất vì thọ mà chết cứ dương cà phì. Nè nè đây được lúc sất dương trâu tay phải chụt. Chẳng nói tì bầy. Nói dây tám bài sát sản án. Nước khả nông bà bốt sát sản án. Cứ... Bạc vía cất lớn đòi thò. Cứ sạch chặt thò. Vì cất lớn đòi thò. Vây tầng ốc nơi lưu phải đầy. Cất lớn đòi thò. Hãy bắt băng tư vinh đòi thò. Khmer bục cùl rư vây tầng ốc nơi lưu phải đầy. Nơi không chặt cơ vào. Rù nơi cầu ông nát bẻ thò lời. Hun Sen cả đau gì? Cá cha chư slap đi mình tiên toát bị bắt bằng Khmer nó na mà nè nó lướt phải đấy ai từ cướp cướp bẹt thò rứ bên chia bẹt thò bàn thì cứ nơi cầu ông nai bẹt thò chỉ này chắc bạn chỉ prismet này này cái thằng cá lăng đòi thò hãy bắt bằng từ vĩnh đòi thò dương ở bên mình chia bàn thế miền này thằng sứt เสรีภาพរបស់មនុស្សគឺកើតឡើងមកដោយធម៌ដោយធម៌ជាតិពីកំណើតអត់មានហ៊ុនសែនមកចាត់ចែងទេចុះបើសិនជាហ៊ុនសែនមកចាត់ចែងហ៊ុនសែនរំលោភធម៌ហ៊ុនសែនអគុណធម៌គឺជាជនទុច្ចរិតត្រូវតែការពារសច្ចធម៌ត្រូវតែការពារព្រះធម៌ อันนี้บ่ยงตามพระพุทธศาสนาบ่ยงตามศาสนาดนตรีติดโดยที่ครึ่งศาสนาศาสนาอิสลามหรือศาสนาจุวิตสิริภิพชีวิตของยิงสระเดียงพระพุทธศาสนาได้กรณีแก่ปราบเปรียะพระพุทธปราบเปรียะทอการล้างโดยทอบัดบังถึงโดยทอจิบาปปะทอนั่นเองบนทอ แต่ในขนมศาสนาโดยเฉพาะศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามหรือก็ศาสนาจีวิตต่อไปติดที่เจริญติดได้เป็นลักษณะสุดเด่นคือสัตว์มนุษย์สิริภิพชีวิตอาวัยวะต่างๆในขนมจักรวาลคือบังเกิดแล้วโดยเปรียบเทียบมาจากบังเกิดโดยเปรียบเทียบมาจากเป็นจบโดยเปรียบเทียบมาจากนี่อันนี้ นู่นขนมตรุษได้มุ่ยจำนวนได้ขยมทลอประเทศเนี่ยบ่ยยื่นในเจดีย์ขนมตรุษศาสนาพระเยซูคริสต์ตรงมีดบรรทุลท่าอ๋อหนูน่าได้ดมกลางหนึ่งเต้าบ้านเตียงตุ่มละเฮ้ยหนูน่าได้ตุ่มละดักล้วนหนึ่งเต้าเลือกดมกลางดมกลางนี่ก็จ้องในใจสำดาวเรื่องมนุษย์ได้แต่งตั้งครูนายจิตอัติเทพ ได้แต่งตั้งครูนายมาจ้ะมันก็รบเปรอะบันทึกขนมปุบปุบศาสนาเกิดท่าประมาทธรรมมันก็รบสัจธรรมอันนี้มนุษย์เปิมธรรมบาปปะธรรมจึงเนี่ยได้เนี่ยแต่งตั้งครูนายจิตเปรอะประมาทนั่นเองอ๋อจ้าถ้าอ๋อจ้าหนูขนมจักรวาลแล้วเนี่ยนั่นคือทะเลนรก และนั่นอิบราฮิมอันนั้นยิงโยมอ่ะนะไม่เป็นเจ้าถ้าเคยหุ่นสายนรกจีคณีมั้งยิงแต่งตุสนาประตูแต่งพลอยฉบับแต่งพลอยศาสนาบ่อิบราฮิมอับราฮัมก็ท้าชีวิตระหว่างมนุษย์โลกต่างอ๋อเกิดล้างโดยเปรอะหายเปรอะจีเนียยกตัวเองนั่นโดยการล้างโดยทว่าบัดตัวเองโดยทว่าอันนี้จัง
bởi dương mơ chúng nó chẳng bay đi hơn sản lâu bạc cô khó rùm lốp sự thị mà nó bởi dây tới cái hạ tập lâu lốp cây cô rùm lốp sự thị mà nó để dương trâu tại cà bì ở cao cho dốc sức rồi bỏ dương một mình xong cựu bà tiên dương đè sức thất nực khăn ông cần đáp đáy rồi bỏ hôn sáng hai bờ này dây em bì phá lâu xa xa ná hôn sáng thật lẹ nở rụng đòi xa ta hôn sáng tay tăng khu lùn ái chì bè lướt đâm ca ưng khu lùn ái chì bè tam rẹ chì bạc anh ấy cứ cả bạc trả môn nâng chiên châu ta đó bà tiên đà bọt xâm khăn lời dân xin cho ta đòi phát thiên bọt tìm mũi bây giờ mất khi nhông khơi bó mình nè nâng ai có chung rốt mà ní đài phá lật sai phim dân rương mà đài khi nhông lúc khi nhông đài vì chú lúc bình trắng âm bí tắc thập hiếp xong cùng hai khi nhông bán sơ xê chẳng nông chương mùi đài vì chú lúc bình trắng cả bật nơi không bật tích Campuchia đấy hỏi ca bất nụ cứ vì ọt thất nở lưu mốt rồi bọc nhóm hai vì ọt thất nở lưu rốt tha bị báo Campuchia nẹ nè dây thả bất rừng mình bất nâng có mình thất nở lưu rốt mà nì đại chỉ nẹ phá lật đại chỉ phá lật đã có sai phim dân mà đại khi nhóm lụng nhóm này hết ở vậy ca bất nụ cứ chỉ ca bất đại vì cả là nơi nông sông cung Campuchia đại nô ná có kế mơ khơi nhàng được chứ còn tại rương khá vì sẽ đầy nâng phần nệt rương khá vì lưu kê thả hai rương khá tiết cứ mà nụ vì xuống bác bổng cả đạc nhóm bảo phía xuống mình đi thăm miền bê khá mà nụ dương xuống tại nâng sân cung mạng dụt tế thoa đôi chứ rõm vùng khmer đào rõm vùng cặp khả nế nhưng vì xuống cặp khả nế đưa ông miền phía bảo vì xuống chứ mỗi nâng sân cung chân rương đi tiền khá nhóm có tha tạm và lật tật có tha tạm rất tha bị bảo thế đại khách khóng ca bia xung cung cổ khóc vừa rừng nó phải cao miên mến ớt miên là nà từng quý tay ớt miên là nà từng quý phật đất thế à lâu bóng ôn bí chá rà nà mơ ca chuyên đô phá lâu phết cứ khổ cho bạn nơi lớp bị phục lộ protein cả đồng bọn tay nơi protein khá kì miên cho bác ác nổi nhạt bọn tay thật nơi khăn ông ca trút bị nật dạng chạy lẹ miên cái hảo thăm miên cát trầm thâu miên cầm chùm nuôn miên cát miên tì tăng miên là sai dạy thán miên mong phơ cá bong bôn tiết à nâng bởi nơi protein môi chùm nuôn cái rai vì nâng cứ chặt tốc chơi khổ cho bạn nơi lớp bị phục lộ này, vì miên cần lấy lúc lẹ mình chồng hò miên đi thá, vì nơi ta miên tiếp sang ngọn ngực chuyên đầu phục lộ hết để ca đọc đô bằng tách bằng tuôn có thể vì mình bằng co chả lá trò miên đi thá vì thất nơi không cầm rắp này ca cực cồn vì ớt ảnh ná thơ bà tay hãy để bằng dương dây chẳng vì bằng lớp lúc cây đi cứ miên ở vầy đá sục rạch có thể thá vì miên là bắn để ai miên bật tìm khá ca chuyên đô bà nụ, ca chuyên đô phân biệt thật là không cầm rách cực cồng mà nế, cầm rách cực cồng bàn cần lành khá thật là không cầm rách cực cồng ọt bán cần lành khá chia ả nà thật bà tay đôi nơi bà tê Campuchia đi nè chia cần lành để cực cồng bán hơi ả nà thật bà tay này nè, ả nà rừng chuyên đô phân biệt dương nặng xâm nua xu thành chê đá rột thà phì bà chạp rột mà nì lấy nâng bởi dụng tàm bộ đồ miên môi chùm nuôn thập bởi chun quát tự cốc bởi xó ấy. Ta bông ôn bì cha rà ná cầm rách rà bọc quát. Ta quát phá lật xài phịp dụn ni khăn ông côl bòm nong à vầy. Chùm láo dương ách đằng cực ni. Khăn ông côl bòm nong ọp rùm.
hơi dương tiếng ọc nia có chắc đã mơ video nâng có chá lôi luôn anh thả ta video để còn để chơi nó vì chó lọc bình chăng bị ca bất nữ nông sống công cảm với chế khắc đại được tìm nhóm chưa thật bóng ổn cho bà chị để chơi thả vì chó lọc bình chăng bị ca bất nữ nông sống công cảm với chế khắc mềm miền này khắc vì ai cũng chẳng mềm à dương có xu thì thật cho bó rõ đây phải lật xài phim dân nữa có trong ba nào vậy có trong là bấy tỷ bởi có trong là bấy có đa tu luôn này nhé có bậc và lật tài cắn sọc xài nhé có trong bình chục có trong bình chục có sọc anh ấy bực nhóm mơ tao khuyên chẳng cứ có trong bình chục ca chuyên đô mà nụ có sọc bầm hốt sừng cung mà đai ở bốc luộc con luôn anh có sọc nè menu bà cà ná sọc rương ấy muối to su rừng nâng bây giờ mình bà con tế trong cài prai sừng cung sọc sừng cung chuyên đô menu đáy rột tha bị bà ọt miên về thiên là cá tư mà nế hơi trong cài prai ao sừng cung nu tư chứ sừng cung là ồ bài chỉ chụp tục anh này là bọc hồn sài là bọc hồn sài nâng ai đây là bọc bệnh dụng kris có thà tay tăng luôn anh chỉ ạ tịt tịp anh nâng trâu thật lẹn nở rộ thật lẹn nở rộ à lâu dương khách mơ mơ ta quát nâng xa xong nâng bởi chun tâm bây sọ chắp đặc cục đại ọt kế ai thà bà sân chỉ xong lăng khơi nâng bởi khó tà nè khó tà nó khó tà nè khó tà nó bà sân chìa kron tế nì dây rương nâng bà chun mà nó đã cục hay cho mà nó thọt sát mà cà cục bằng hoa rút sát mà cà cục anh nó mình mạch công mình ta chạp đã cục à lâu dừng mưa phòl bạc bồn anh nó bởi dừng vì phía tam và chìa sạc dừng mưa phòl bạc bồn bây giờ đây dừng mưa rương nâng ta dừng miên prát tì cam dàng mạnh bà chìa chôn chú chạp dừng đại sao bằng bưu ai dừng thì thôi dừng chú chạp dừng khắng mình cho ngài rương nâng cả lần nè anh ấy kia bởi dương mơ bởi tờ la ca nâng chi mà nô mình men chi khu có ba cả thao bởi mê được nóm cả nạ bạc bởi chi chôn nâng chi mà nô mình men chi khu có ba cả thao trâu sắc xa chất tờ xa thà bê lại kì mưu rừng nâng tao vì trâu mà nô mẹ rõm vậy bóng phôn mơ mẹ rõm vậy là nhu sư mẹ rõm thà khăng mẹ rõm thà sọp mẹ rõm thà mình trăm ở rừng nâng cao lần bó tay rô thà vị bá kể thằng bỏ ác rạt ở đó thằng bảo ôi mục khóa sẽ mặt tập hiếp cái luôn anh ớt sẽ mặt tập hiếp bảo sân chỉ còn đã rương chân rồi chạp mà nuôi chạp anh nhạc thọt sát mến sát tiếng sát đó nhạc thọt nhạc thọt à hiếp nó khăn ông Facebook khăn ông like Facebook mà cơ cục hãy ấy bàn dừng thẳng chẳng ở lời dừng mưu Paul chẩm năng plat rồi bảo vì tiêu để bảo ôn mưu rừng nâng bảo ôn miên à rắm chưa chặt bóng ôn mẹ rõm khắng bóng ôn mẹ rõm thật sắp bóng ôn mẹ rõm thật mình trâu ở mẹ rừng nâng cao lần Paul chẳng đánh cứ vì cao miên trong xa dương đánh dương sắp dương cho ruông tục sạch hai nét đây bởi bởi rừng nâng có chắc đai mà ruông đòi xa tại khách xung cung hay khách chắc bạc cho ở lời dương mờ mà nét thọt sạch rồi nét bằng hoa rụt bằng hoa rụt sạch nế rút sạch xì hồ hai đồ tì hò anh nâng Paul bạc bớt với mà nụ cao mà nụ nâng tươi chạp rầm lộp ta mà nụ nâng với cao đà rắm mà nụ với khắng mà nế với ai miên bê khá lá ba nụ có nông cồng cổ xa nó với miên bong bà ôn với miên bong với miên bà ôn nâng với ọt đào tờ nà cao với miên với mơ khơi mà nụ á hạp hi hay chân tức viết tư chạp con cơ luôn ảnh viết tư chạp bong cơ luôn ảnh viết tư chạp mùi cơ luôn ảnh viết tư chạp bà ôn cơ luôn ảnh anh nâng bởi chạp đạc cốt tôi chạp bà chân tầng ơ vì mình đài là đi chạp bạp mò bình nà chạp lì lì à rương nâng kì ọp rùm thá thì nhóm thà ni nhỏ xong tao từ lưu bóng ôn dương bùi chùm nối đi nhóm thà bao đọc thà bị báo thư chẳng á chạp nẹ này thọt chạp nẹ thọt nì tầng ơ nẹ like video sạch xì tầng ơ thư hà nâng vì mỗi năm bởi dừng dây ông pi thò mà chít anh ấy khi nhóm cho trận dây sẽ chạm thò thì anh lấy bóng phôn mới cắt ra rong bóng phôn mới cật mới bê đợi bóng phôn mới rừng nâng hay mưa kì rõm xe liệt lì âu mưa xe xe rõm xe liệt lì âu ta bóng phôn chứ thà mỗi năm miễn ạ tì bố đó dần cùng chiềng
ឥឡូវយើងសួរខ្ញុំសួរមើលមើលតើនេះជាសេរីភាពរបស់គេទេបាទជាការពេញនិយមជាការចូលចិត្តរបស់គេបាទប្រទេសផ្សេងវប្បធម៌ផ្សេងគ្នានៅអាមេរិកទៅនៅអឺរ៉ុបទៅគេនិយមផ្សេងទៅបាទអ្នកដែលនៅអាស៊ីទៅប្រទេសខ្លះគេមានប្រពៃណីផ្សេងទៅឥណ្ឌាគេមានប្រពៃណីផ្សេងទៅអ៊ីស្លាមគេមានប្រពៃណីផ្សេងរួមចិត្តទៅអានឹងយើងគោរពបាទយើងគោរពគ្នាទៅវិញទៅមកអានេះគឺសិទ្ធិសេរីភាពរបស់គេទេណាទីផ្សេងនឹងចឹងរ៉ាមេ
lâu tại pê là lâu đặt anh đang chơi bơm mập này chứ nhom nhét bom ôn là bơm mập này rương pleu trầm trầu phi hô hai pê hi lúc ai lúc họ Davi bom Davi khẩm Davi đa khẩm à lâu chơi xu thà cho nè bon sợi bên trong của bông sao mà sắt ta chân nè bon sợi chân bon sợi yun ao ta cái lấy nam miền chân sắt ta bon sợi hãy cho nó mấy cái ọt ấy vậy hãy bà có miền bật tiết đấy phương có hó mà được cái bông sao mà ngày muốn miền cái đặt video đào thọt xua vào màn mà pay đô la ọt đấy sai sập đô la phải à video chân chân nè mình chạp vào video đấy nè trời từ mưa cái lấy nâng sắc xa tam video cái mưa tam nè GPS mưa phản tí mưa tí tăng trời chốc tự bật hai mẹ còn là chốc tự bật thế chốc tự chạp à lâu dương xua ta à nhà thơ nè rồi viên ca bọn sợi dùn bọn sợi chân nè để nô mà miên ca chuôn đô mà nụ lòng đai bị sọc chân tại cả nát bác bọn sợi chân dùn nè vì miên ca chuôn đô mà nụ hoài cho miên vì nà mà nụ vì sẽ mạng chất tư bẩm rao phá lưu phết vì mình cháu nè bọn phôn mà nụ đại ai tư bẩm rao phá lưu phết bán vì miên cả ta chuôn đô vì miên cả ta bằng khom chi vập hiếp nâng miên cả ta sẽ mạng chất đời xa tại phá lưu phá lưu mà nụ dưỡng đại tục mạng bàn mà và nè khá phần phần từ luôn chuyên đô đòi sống ngặt từ ba đinh tam xong để rẽ đinh tam iPhone ba đinh tam Samsung đinh tam cả bộ đinh tam mấy chân tư nâu riêng ba mình ai nên miên lạc tập hiếp phương chân bàn anh ấy có luôn lỗ luôn chưa sống ngặt đấy chân tư ba anh ấy chưa gọt đăng anh ấy là tì hó đấy ba hai cả đời này ní về mến miên này không có tê cam chí đấy nơi có tê thay sẽ bầu không ai thả miên và tê thay cho ra không nè bất thế à lâu dương dương đại sủng nu ở chỗ bạc su thà ta nợ cam phụ chư dương đứng su thà về ọt miên ca chuôn đố ấy và miên lại bạc bòn sợi ấy và bọn đang ọt năng mình vẫn chạm anh đang bị kêu thân nạn à cái lấy nếu bị miên cương nhiên hay mình nằm bên tự chạm hay tự chạm nẹt ọp rúng nẹt ọp rúng lời phết đam bấy nẹt cà pia sừng cúng cà pia mà nu sợi thì vậy cốt phơ nắng cốt cà pia không mình sợi thà cốt phơ bị nhẹ ở bụng mà đai thà กะรณีมุ่ยอะไรยิงมือมือไม่ก็เต้าจะเรื่องเลี้ยงสาวไปโยงตามภัยแบบนั้นอันนี้ยิงใจเอาบักอะไรนี่อัดเมียนจ้าเรื่องจังจังมันใจเลี้ยงสาวที่มันดูยิงทงแบบปันปันได้ให้โดยโซนร้ายมันอาจจะแต่งโยเรื่องมาเลี้ยงสาวบ้านนี่ขย่มจังใจถ้าภัยแบบนั้นก็เป็นเจ้าคลีปีคลี ก็ถ้าคันสวรรค์งกวางนะบักคลับรวมสระเฮ้ยอันนั้นจะมาตีมวยจะมาตีปีเนี่ยพนักงานยีเดอร์ตัวหมดไทยพนักงานยีตัวหมดต้องวิดีโอไซต์ตูเตียงวิพุลกเฮ้ยมันตรัสแต่พนักงานเฮ้ยมันตรัสแต่ภาษาเยอะกัดย่อวิดีโอนั่นหมดเซจีสัมเนตติดภาษาสัมเนตนั่นน่าจะใส่บานเพราะถ้าอ่านหมดในยีวิดีโอเบียนน่าจะแก้อดมินน่าตื่น ตื่นเธอติงตงหมดไพ่มาหนักบ้านนี่อ่อนเป็นติงตงหมดไพ่มาหนักเลยใส่ตัวหรอกคือทางงกวางจุ้นโดมันนู้ตามระยะไอ้บ้านขยมทัดจุ้นโดมันนู้ก็ถ้าบ่มพลานนิรีจิตรันอ่ะแล้วไอ้บ่มพลานนิรีจิตรันงกวางก่อนมาได้จำนิรีดักกบไปนะงกวางบ้านก็ไหลกลับรอมสระกลับรอมสระนึงมีในทางไหลรอมสระไหลไงมันก็ไหลรูปเพศหากไหลรูปเพศนึงเพียงมันไหลจุ้นโดเพลเพศ อะไรจุ้ยโดนเพลเพลนะบังพลายมันนู้เปี้ยแต่บังพลายมันนู้พิสมานึงจุ้ยโดนเพลเพลอะจุ้ยโดนเพลเพลนั่นมันจุ้ยโดนมันนู้บ้าสั้นเชี่ยรถทาปิดบาลมันเนี้ยจัดตุกท้าสมได้นั่งกี่สมได้เลี้ยงสาวจ้ะนะยังยืนมันเนี้ยมันเนี้ยในใจท่าเลี้ยงสาวต่างอ่ะเธอทำไมก็ได้จับเคยดักกบกับคณีอ่ะคณีเราทาไม่ใจเธอซื้อปังเกตหรือก็ได้มันนู้หาตัวสะสู้ตาเป็นแมนอ่ะบ้าสั้นจะกะระในแมน
mình khó thằng ngốc vàng này ngọc vàng á cả nạp bạc phải chơi chốn cao dùm lên cho nó rưu thôi dùm lên cho nó vì ở là sai lưng ngọc vàng là sai lưng tại hôn sai nó chứ bởi bởi sân thì còn là thấy là đời sang ngọc vàng nâng chê xô đà ra ngọc vàng nâng chê xòm đằng xì chứ anh trâu cà bìa vì ấy vì chọn bạc bòn sợi vì chọn bạc plâu sạt vì chọn chuôn đồ vì chọn bằng plan để riêng ấy dạng ná của bạn này anh nâng á xâm đầy tôl rồi bó phanh vẫn á hãy cho một hai mà nạn này dây liền trâu tự tuôn khó trâu chấm bố ca đẹp luôn này này dây bị pru rương xâm lập mà nụ hóa mình ai rương khâu cho bác mình ai cho tình dây liền sau bác này đôi chìa miền bị đôi chìa thơ lọp chỗ nè xa bộ là miền mối cái thà bà rọc mà nẹ nó nông lán krong mà dây tù sắp út rương xâm lập mà nụ bà chìa chôn sắp lùi tập đăng bà lý khó anh ta đó xìm riếp cho lưu lán krong được cái chạp nè xâm lập mà nụ ý nâng mình ai chẳng dồn dây liền sau à cường nhiên ấy nâng mình ai ta út cái nế bán ấy nè cái ta chẳng bàn dỗ bay cái chọc à thằng nam ấy khá là ơ thằng nam nâng ủi ngỏ bay mình ai ta đá chào cái nế mình ai ta dồn dây tam Facebook thôi ô lâu nè khá nhóm bằng hơi cường nhiên ấy ý là thằng ngày muốn nè khá nhóm tinh cả mông mau bị sọc xe bà mà nế cả đam xe ngọc vang là lớp bà chung tôi ngọc vang ấy là ngọc vang cả bông đồ môi bà thế môi cái bàn cài bấy ấy cái lộ tư tờ bốn đó mà nè nâng tờ bốn ấy bàn bây bốn mình ai dọa chân chân bởi dây lên sau bàn tê à lâu dương xa rộp xa cái đầy màu bòn xa rây chuông đô phá lâu phết bởi nhà bà tê Campuchia chân dùn miên khmai hãy mình tờ chạp tờ chạp rương cài prai sẵn cúng tao vì ọ xâm nói bọn nà anh dương tờ xua tao vì ọ xâm nói bọn nà chân bàn tha lọc ạch xì rồi rất thà vị bà lý nè đại dương mưu tư khuyên thật áo ý tay mà chạc tiết cho bác cốc cháu rồi luôn vì tư chỉ rương nẹ đại ọp rúng nẹ đại tục sát nẹ đại ọp sừng cúng nẹ đại trong cây prai sừng cúng vì tư chỉ rương là ổ vì tư chỉ rương cho bác cốc ai chấm này ní vì tư chẳng nè phương chế nè công thà lời tự tuôn bàn ca quam trô bì bà chí chuẩn mà nè hãy cùng tha lối ạ đồ vật cho bạp xong bây tại group nâng nia ca cả nạ bạc tầng ngon kì sắc đọc tầng một tầng ngon kì mưa khơi anh tha nửa có nông bật tích cảm chuyên cả lây nha của nạ tầng bật tay đây chấm nói tìm mùi chấm bây giờ mật share video đi tất cản bây giờ mật đợt tay tiết đám bấy plak đồ sử cố mẹ áo biên thường dây liền sau bán nhưng dễ dịch trâu miên dôn cho bạc luôn dùng trâu miên cho lòng mình chăng bị tạ tập hiếp sử cố cho bạc luôn rất tha bị bán lại sao mặt tập hiếp kê thàn chấn cái chạp cái đạo cục vì hô hẹt bê mình mình đai miên là lưu phèn đầy vì hô hẹt đó vì mình đai miên mà miên tập pol pol thì đã ai vừa được hôn sai bán cái nhóm để chúng ta hôn sai còn không chặt rừng bụi đại với dây rừng này hôn sai ngày muốn còn liền là khâu hô chặt rừng thả tà la cá cắt tu mà nuốt bà mà nè đấy pram bà mùi nè đấy miên pi nè bà đôi pi nè ở miên tu ấy phóng ta cắt tu ở chùa cúc bì chân nam cả là hạn vật tu chùa đấy hết còn gì lại nó trâu đấy miên pi kha ta la ca nưng vì cho chất hôn sai hô hai pi vì ở đây kia chứ ta la ca nưng vì cho chất rồi tha vị ba rồi tha ba là sai pru ta la ca chào cầm mùi chùm nuôn để lụa đom cả tệ của miên chào cầm kia là o như con vậy đi có chỉ cầm ca nghi nữa không còn nạp bạc phải chỉ chuẩn hai chúng cá cắt tu khăng khăng á nó vô chặt hồn sáng tà la cá ban lang thống á đó tà pê chân tới hồn sáng có prati cam vế tùm nôn bọc quạt đại bà à lấy dương mới nè à lấy mau mò các bạch nâng mùi tiền à mò các bạch nè ọc rùm nè ọc rùm rừng nâng bái tới chi chắp bà chun tà đạc cục ai chùm nay bọn sợi chân bạc bình cái phương sáu mọt ấy tỏ thả lại kìa sợi chân sợt sợt bạch thăm ớt chắp không sát bay tháng năm nơi của bông sống nó bật cách anh niên chung với tàu bí ôi bập rung bập riết bay cái chai à cái này camera nó là ngất thọt đó chứ em sao hiên thọt chom plong chứ bác mình hiên thọt chom plong chứ bác à nẹ châu ta chạp nó không hiên ta châu ta chạp tiết vì ta lục ta lun miên là bà lì khom prang dô phùi bọc cọp nó mây chạp nó bọc tư mà nó bà miên bác phùi cọp lưu ất lưu nè lưu plâu tư chứ ta bọc ta cọp khó cái lắc bỏ trong cái group chết đấy prutu cái thọt sân bỏ từ đục từ lẹ chụp khăn cho về nữa bỏ từ lẹ khăn sa đam từ chân sát với nhảy cho sọc bên là ni nông đầu tiên là bỏ tì tì thằng này này cái đầu tiên là bỏ tì mùi đi riêng về mình tách
ប្រធានបទទី2ដាលីអុយនិយាយមិនវែងនិយាយដោយសារវាជន់កាលពីម្សិលមិញប៉ុន្តែវាចាស់ប៉ុន្តែថ្មីប្រិយមិត្តចាស់តែថ្មីដែលយើងអាប់ដេតយើងវិវត្តចាស់តែថ្មីត្រង់ណាច្បាប់ដែលហ៊ុនសែនធ្វើតែងតាំងខ្លួនឯងជាអតិទេពកំណត់សិទ្ធិឯដាមមានជាអៀងគាត់បញ្ជាក់ថាសិទ្ធិរបស់យើង ឯដាមមានជាអៀងគាត់និយាយទៅតាមណាច្បាប់នឹងទស្សនៈវិទូព្រោះច្បាប់គឺធ្វើឡើងដោយយោងទៅតាមទ្រឹស្ដីធម្មជាតិរបស់ទស្សនៈវិទូសិទ្ធិសេរីភាពអំណាចមានពីកំណើតគ្មាននរណាផ្ដល់ឲ្យយើងគ្មាននរណាបិទគ្មាននរណាបើកមនុស្សទួនាទីមានតែការពារសិទ្ធិតែប៉ុណ្ណោះ អានេះអត្តបទឯកឧត្តមមានជាអៀងគាត់ចុះហើយត្រូវបានបណ្ដាសារព័ត៌មានជាច្រើនយកទៅចុះផ្សាយកាពិតគាត់និយាយនឹងគឺត្រូវអញ្ចឹងនោះណាដែលមរយដល់បំបីអ្នកទទួលយកសិទ្ធិដែលហ៊ុនសែនបកដៃហៅអ្នកនោះ គឺជាមួនចឹកស្រូវដែលខ្ញុំប្រសិទ្ធអត្តបទនេះហ៊ុនសែនបាច់អង្គឲ្យមួនចឹកតើបើយើងមិនមែនជាមួនគេចិញ្ចឹមយកទៅធ្វើងាំងៅបើមិនមែនជាមួនរបស់ហ៊ុនសែននេះហ៊ុនសែនបាច់អង្គបាច់ទៅចឹកទេបាច់ទៅចឹកទេអញ្ចឹងបាទខ្ញុំថាចាស់ប៉ុន្តែថ្មីថ្មីទី1គឺមួនចឹកហើយបញ្ជាក់ថាអ្វីដែលសំរងស៊ីនិយាយហ្នឹងគឺសំរងស៊ីស្គាល់កញ្ជើហ៊ុនសែនច្បាស់ ហើយសំរងស៊ីនិយាយមុនចេញមកតែមែនគាត់ថាមរយដល់8នាក់នរណាដែលទទួលស្គាល់ទទួលយកសិទ្ធិដែលហ៊ុនសែនផ្ដល់ព្រោះសិទ្ធិយើងមានពីកំណើតតាមានពីកំណើតការពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញរដ្ឋធម្មនុញ្ញក៏មានផ្ដល់សិទ្ធិយើងដែររដ្ឋធម្មនុញ្ញមនុស្សសរសេរការពីសិទ្ធិពីកំណើតរបស់យើងតាជីវិតរបស់យើងមិនមែនកើតពីសភៅរដ្ឋធម្មនុញ្ញទេប៉ុន្តែរដ្ឋធម្មនុញ្ញសរសេរដើម្បីការពីជីវិតរបស់យើងសិទ្ធិរបស់យើងមិនមែ
away the sum and see look like good chunk out come lang no pardon. Come chwee chwee, come chola bang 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 bang. Rabak Hun Sen. Be pro Hun Sen, can a night, doi sa, come and bang bang. Young to school along. Bam and bang bang Hun Sen chan. Jung net na. Dial the chol jimui, chibab nung, goo kabot bat with trout. Net na, they meant chol jimui chibab nung, goo no mcdom. Ot bang bang. Nose and crochet, no promote complaint, chuck back, revenge and crochet, no dot dial, how can complaint time, produce to move an act back, means that common tragic, rub to norm, can act back, petition, robot like cow with tongue. Chuba young, told the tool joke at Chabahun signing, young with bike chack chai, a bike chack shining eye, they would say Chaban. Jung, there's some see the cobot pattern. Chumin aim and cobot, but young. จ๊ะเจิ้งตบกณะปะថ្មីឬក៏ទៅចូលកណៈបៈអន្តបត្តិបុរីទៅចូលកណៈបៈខ្មែរជុកក្រទៅចូលកណៈបៈជួងទៅចូលកណៈបៈមូលដ្ឋានអាហ្នឹងវាមិនគាត់តវាមានអីទៅមិនគាត់តអញ្ចឹងយើងជាមន់កុំទទួលចំណុចនេះចំណុចទី 2ចំណុចទី 3រឿងថ្មីមួយទៀតដែលខ្ញុំថាស្ទូចត្រីសន្ទូចអត់ត្រីស៊ី បងប្អូនខ្ញុំឃើញបងប្អូនយើងមួយចំនួនបានផុសរូបថាកុំកំស៊ីសន្ទូចហ៊ុនសែនខកសំទោសបងប្អូនកុំខឹងបាទកុំកំមានស៊ីសន្ទូចហ៊ុនសែនទេកុំកំមានស៊ីសន្ទូចទេកុំកំជាមនុស្សហ៊ុនសែនក្រោយពេលដែលកូនគាត់បង្កើតគណៈបកមកម្ល៉េះ ซีซั่นตุ๊ดเนี่ยដែលซีซั่นตุ๊ดហ៊ុនសែនណូណាអ្នកដែលซีซั่นตุ๊ดហ៊ុនសែនហើយអាចអត់ស៊ីគាត់ថាហាមាត់ទៅហាមាត់ទៅអាចអត់បិទទុកសិនហើយលែងហ៊ានស៊ីអ្នកដែលរៀបซีซั่นตุ๊ดហ៊ុនសែនហើយលែងហ៊ានស៊ីគឺក្រុមអត្រឹមត្រូវក្រុមអត្រឹមត្រូវ
công co mà mình xin tu nhưng mà công co mà mình hôn sàn mà đấy nên tăng phi côn quật bạc cả nặng bạc chẳng tiện khmai nó ế ấy đi à vì chậm vì anh muốn cả nặng bạc chẳng bị khmai khác có chẳng tiện khmai em đang cả nặng bạc ấy đang cả nặng bạc côn cũng không phải chẳng tất chập chọc chẳng chập tăng vì ngay đài côn công co mà cả nặng bạc bầm ra hôn sàn chập tăng vì ngay để công co mà vay bỏ xong rừng xí cầm sạch khá chập tăng vì ngay để hôn sàn chỗ cung quam cho tới bẩm ra đào sọc cho mùi hôn sàn màu nâng cung quam khai tới chi mà nu hôn sàn bắt tờ hơi hơi cho bác đấy hôn sàn chui cung quam nâng bẩm bay cả nặng bắt được tây tiết cả nặng nẹt được tây tiết ở châu sông rồi bắc quạt tá ở châu ẩn tiệt rồi bắc quạt tá bờ xì núi bông phôn bị là xì núi đấy trời vì vậy vì khơi nhà nâng vì chấm này vì ẩn nâng bờ cả nè bờ khơi vì chấm này ẩn nâng vì xì thôi nâng hà xì núi à lấy dân cất mở nẹt đó đắng viên bao phủ tầm trời mà vượt làm trời, à, bài pro nâng tí xin, mà, ở sai giờ màn, và chân ra mệt, à, lấy tí buồn cho mất để nhóm tha, hát ấy bán chỉ bông ôn ở à, trầm trời, si bì si nối, hai ở à, toàn si, à lấy dân quán là khuyên bì si nối ở à, toàn si, mà đang dù si mà si, mà nét câu niệm, nó xa sụp hẹo dù ở toàn đắng ấy nè, hát ấy, à lấy nè, nè đã trên mốc xe số xe sẽ cái đây thay anh ca bài pro long luôn sẽ cái đây thay anh cầm hăng tè deal cao tô xong rèn xì tha xong rèn xì nè cao tô xong rèn xì đây xong rèn xì này dây tha nó na đã từ châu từ tua dọc cho bạn cứ chỉ chôn các bạn bạn hãy kết cao tô bịa nâng hãy cho ở lâu bong pon là trầm trâu đại cao tu xong đằng xí đại này dây thái xong đằng xí dây chân mình trầm trâu tê ta bong pon nưng từ tu school thả xong đằng xí nưng này dây trâu rứ có từ tu quan tro chấp bắp nưng vừa mà nuôi với trâu ta chấp rước mùi phơi với miên pi với trâu ta đào phơi mùi lán với miên pi với trâu ta chi mùi vì mình ai mà nụ mà nét đau phần bí bàn đi còn ai đạch khát chỉ sẽ chạy thua rồi mà nụ mà nét khăn ông bêu từ mỗi nơi New York phong nơi Paris phong mà đi còn ai đạch khát khi nhóm xua nâng khi nhóm chọn thành trẻ ta ở trong một trăm trời bởi màn nét đã ở từ châu đại sông hôn sài à lâu bởi nè anh bà chăng cho môi xong đánh xí cầu tố mến trăm là bà chăng ấy nè cầu tố ta tiết bà nè anh thì cầu tố xong rèn xí vì miên này thế nè anh quam trô bì bố bà cron tại quam trô thông mà đá cô mà đọc thật cầu tố đây mình đây thế này anh quam trô bình tâm hưng hãy cho lỡ nè quam trô nó được châu lùm anh ấy bà nè anh quam trô bà thay bà ta chi mình châu tự ôi hôn xài anh xông tì anh chẳng nè anh nâng cử hào phụ ở trăm trai vì trao ai phụ ở trăm trai nâng cứ chi bệ phết mà đủ dễ bàn ca à rương khó con đỉnh dây à rương trâu con đỉnh dây mà đăng không ai dương thế nên người ta cũng à nút chết tập hình dây nè bạn này Brian Romani nâng cầu nịa à cái thằng à nút chết tập hình dây cái à thầm thử à hàng cà phê cái thằng à thầm thử mở tới à thầm thử nó phải bô bát phim dây bắt tay vô cho sạch ca cái đó ấy mình dây nó phải trong bàn ấy à trong cô lồng non ấy mình đấy à lâu nít thay chấm tua chấm môi xăm đánh xì bởi còn là chấm tua bởi còn là rít con xăm xì mình đấy đấy từ vay và ha xăm đánh xì từ cao tu bật thô nhóm khởi nghiệp cao tu chúng ta giá xong xí nó khiết tạc co được bò bò tạm bỡ đôi liên rất cao tu tại mà đó mới tham ai mà trả sọc bà à bò ôn là bà đó thằng cao tu á bên đây thằng này nó quan tru à cho bà hôn sai nè đó là hôn sai chơi nha mấy cử khinh để công quan mấy con công quan bây giờ này cao tu nó trâu nó bò ôn chắc út mơ bớ chắc bà này nhóm thằng này đại si nuôi hôn sai nè bên công quan thế cứ ăn trầm trâu còn trầm trâu mình đang ngày về hà mua chứ hôn mà đang làm việc xí được mà xí chạm mưa vậy chạm mưa mới hai bờ được dướng khi nhóm chạm mưa đã đấy dù bị chôn là bay rầy hiệp nâng cờ bay rầy khi nhóm chạm mưa thà tá đã lý ủy tá cơ mặt trầm trớ về tự tự xí ọt về tự châu ọt hí bờ này anh không cao tô xong được xí giờ bờ này anh mình tự tiết mình này thằng này nhưng mình đang chỉ xây đấy phải mình đang chỉ nêu khẳng na vẫn vợ đằng vì khang ngày nãy bạn chưa chôn comment à khang cả nát bạn sủng cua chết cùng mềm
đôi khang ấy khang là trầm trầm chứ mà thay bậc cao cả nặng bạc môi từ cả nặng bạc là trầm trầm anh ấy cũng khóc vào tầng ngon hơi che ta put put na put này chẳng á nông chậm mệt này bây giờ mệt này khi nhóm thắp buôn chậm mệt thay mây nưng riêng cha cà bật men con tai vi chỉ riêng thay mây cha con tai vi chỉ riêng thay mây à lâu vi chụp bạc cả lết sát sụp hẹn nâng tì xỉn thà hôn sáng bà mát mưa nghe dương nè chặt tục dương chi muôn chất sâu chặt tục dương chi chất cài đặt bài tà lọc của tóc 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 hào hãy khi nhóm dây chẳng bèn liếp bò tế hôn sáng còn dây bà ta có thà mơ nà na chong thư nà vô bái nè hỏi đặt tiệm mà đong môi mà hey, ô hôn sáng gì mà mặt nó lò mẹn lò á đô chặt tục cơ mặt trăm trâu nâng chi chất cài chặt tục cơ mặt trăm trâu chi muôn cái bê để cơ mặt trăm trâu chênh sức đấy thả lãnh cá cầu tục xòm xí hôn sáng mơ nà trăm trâu là hành mơ hôn sáng còn gì anh ăn thơ anh mơ bọ mà đong môi bà dưỡng châu là tam ca hào á mô ly sầy nè nâng phân xô mà ní bà dưỡng chỗ là tam ca bọ đáy hào rồi bà hôn sàn mến dưỡng ai dì muôn chặt sâu cái cài cái cụ tàn lâu coi tôi xì bài hai bà dưỡng mình chỗ thế mấy cơ tôi bà chăng xòm xì bà cạch vô ấy hay cái cài xòm xì nâng quạt bà chăng cho mùi hôn sàn quạt bà chăng rồi bà đại ca hay cái lưu này bà chăng cho mùi rồi bà đại ca chồng lạc rồi bà đại ca ní bán cái hào thả ạ trâm trời mèn sao mấy mừng riêng là xê xê đây thả ca áp chế sợi dây lại cả, tôi chỉ sợi dây đây thay cầm hằng. Bất thiên nó bắt tị bảy để chọn chư ở bằng vốn, để chẹp tuyệt bà hỏi được sự tập hồi rồi, để chẹp này, ngày đấy đọ pi, à lâu ní nâu sĩ toàn nạn phép đôi chân nâu đọ bà, đọ mùi lói đây bà, đọ mùi, rong sâu được thiệt. Bất thiên đã bắt trong cõi bất thiên đã bắt chư chặt tị bầy. Các nhóm chư tha chăn ra nâng khả mai mà chắc sọc chiêng đầy. Ly cầm sọc. Dương bán khơi tất tập hiệp rốt tha phí báo. Mê đất nóm khu khá báo cả thảo. Các nhóm mơ lực khả nông sọc bà răng bóng ôn. Các nhóm chư tha bờ sân dì hôn sáy có mặt đó sọc sư vi. Mặt đó sọc. Bà rằng, mà đó là Rob, mà đó là Bruxelles, mà đó là Belgium. Đấy. Bà sân chỉ có miền phân nếch. Có cua tại công rồi vơ ở trong ngài ở bếch. Bà hôn sân bất chỉ miền phân nếch. Có cua tại mơ thật ta sọc kênh ở tam phá miền ấy. Nếu bà rằng nếu ở Rob, dương công tha nếu bà rằng nếu ở Rob. Tại trăm bà tế thay cả đau ý bông bôn. Nó tam phá sất tại đám chư. Sất tại đám chư. Tí nè miên phá lâu cái đám chư. Chùm nón sừng cung rì nì dùng bông bôn kinh phá lâu chư lịch buôn ấy. Tại lấy cái mục rít phá lâu cái cặp chư. Anh đang thập mục rít phá lâu cái cặp chư. Bọn tay chỉ tu tớ nè. Nơi chùm nón sừng cung rì nì dùng á. Nếu cung phá nông bênh bà chất bón để dân khinh chư nó tam phá lâu nè. Sất tại chư để xa lô pi xa mai sừng cung rì nì dùng ấy. Đôi chỉ cầm chế cọng hà rốc hà, cả rốc hà vị thay. Đôi chỉ plâu nâu ạ kia cà nà để dài. Nhưng khơi chơ thật hóa nó sất tay phi chùm non đào mọc. Miên đây thá, mê đặc nóm chùm non sẵn cung rình dùm nâng cư chì mà nụ đai xa nai hà chết tất đầy. Đà hôn sai nâng cư bầm plan chết lộ tất đầy mọc. À lâu dừng mơ, cả lấy nàng đòi thơ plâu đừng dồn lại cạp chơ. Nè, nhóm nó sao bán cái bài chạy plâu á nè. Cái nhóm ăn dây lên thì cả lấy nạp lấy tối mấy của miếng đám chư. Miếng đám chư tổng sống bay tại nơi mục tiệc nhóm bảo vốn. Mục tiệc nhóm nâng chư mà. Phá lâu nó sống bảo ráng là miếng thông thông. Hai kia ở miếng bạc bó chư mà đám mấy. Hết ấy. Đói xá tại miếng mê đất nóm. Kê khu khá ba là ó. Kê xa này hà chết tật đầy. Tật đầy về miếng chư. Về miếng rái. Về miếng bắn. Về miếng ảnh hai tật đầy. Bảo vốn cái này cái dây tật đầy về miếng tật nâng đầy. Nếu không tức về miền trầy, tức xong đau từ lưu băng, từ lưu stưng, từ lưu sầm mốt. Hay chứ bởi dương từ lúc băng, từ lúc stưng, từ lúc sầm mốt. Đôi chỉ băng xa ấy nữa. Này, miền sọc sụp hìa khom bó nè. À lâu, bởi chôm nâng ca lúc bạch bởi chứ mệt. Hôn xa ấy, bao tì. Miền sọc sụp hìa ổng vó.
Mình sốc sụp phía không đau bọt đám chơ cà phía. Còn là mình sốc sụp phía đau bọt em rồi đám chơ để gọt bọt nó cái cặp ở linh. Chẳng ra ý tâm không? Có nhóm mình đang khơi nhé mong. Bởi thật nhóm nơi để sốc không ai ở bài xí á. Có nhóm mặt chư chập. Để xa chứng ở miền cà phía thiệp thị đá. Nâng không ai ông cô. Bởi thế đó là xa dương đau cho đoàn bật tiết. Dương khuyên bật tiết kia xa này hai chiếc tức đấy. Dương chư chập khuyên sốc dương một plan. Phơ plâu tà ná cặp đám chơ tà nắng. Nè chơ cái đám á. Tam phất nó không phùm cái đó nơi bà tê bà đám tê bà rách cho ôi tạp phùm cứ chờ mà. Phá lâu nâng kì chi tư xâm tạc chờ cổp. Nì. Bà ôn lực lên là nơi không trông bà ri đi. Trông bà ri của miên chờ đây. Rồi. Nó tạm. Bà tay bà bà ôn màu cổ vắt đó nè. Nơi sọc dương ở toàn miên phá lâu chờ cổp các bà. Miên tè cổ bông ở miên tè ni đi. Nè. Ông cô vọt. Ông cô vọt để sao nó bắn nâng nè. Đập bom UNESCO phong, có mấy chút tích miền xóa lên. Nếu sọc ẩm rách, nếu sọc bà răng đi tựa tại cổ phá lâu, cứ chơ cổ phá bà. Miền này ta phá lâu được bỏ kế đàm chơ, cái cổ phá bà mà. Hai chơ nâng ca bia đời ruột, đời khùm, xa la khùm. Sọc chướng mình nức khô cơ bà cả thao mà. Tại vì đất nông cả thao ấy cứ khô cơ bà cả thao mà. Mình lướt tự chất bởi chi chơi đàm chơ, bởi ta đàm đây, đàm út. Đàm vô rụt thọt. Chắc ả chơ dân tư cái thọt đã rút cả các bạn cả hôm thơ thơ hôn sai anh tư. Băng tầm mốc này, anh đất khá nhóm dân tham mê sốc sập hiên tư cho. Khi nha khả nạc bạc bà chia chân khả nền dây vì ạc cá. Bà tay khá nông chất anh lúc băng tầm mốc nâng nè. Bông phá ôn kết mơ mơ, anh nâng cái bọt chít đây. Tức đây nè. Cặp. Anh ấy khá nhóm dây dây ruông tư tư, khá nhóm trong bệnh thiếp tư lứa. Mê đất nông để miên khu các bạn cả thảo. Tại khả cứ khơi bằng plek bằng plan chết mà khi nhóm mình đai khơi thế mà chỉ tu tư nơi tam pleo cái cặp cái đam vinh à lời gì mưa pleo chưa lịch buồn tam miên cả đam đam chưa bên tam pleo ấy à lời bom phun ta đào mưa mưa lướt lấy tại pleo ô tô rút pleo nè hai vé mà nơi ẩm rít nơi bắn pleo hai vé sắp ta đam chưa được cái này hai rút chỉ nét thay là sao sẵn cắt na sẵn cắt nâng nét thay là sao ở miên khi nhóm tham ở sân chỉ hôn sai có miên phân nét bất bật cắt quất cô từ mưa khơi vô ảnh nó về mến than bạch chan đi na bông phun quất mến đau từ mày bạch tỷ na à lâu dân tiên từ rất cầm bột băng từ bột chả được nhau buồn khi ông ban an bờ đầm miền chỉ bớt xét nước khát bèo hìa bạch chợ bàn cầm hôn chân mà nói câu niệm cá bớt câu niệm bớt sân chỉ câu niệm ai đau một cái bạch tỷ cứ khơi tha nơi sọc máy tam phú mà ở bên chơi thế này tam tha ao từ miền pleasure cái đam chơi chỉ tu tới ở tam pleasure cái đam chơi anh ao từ miền pleasure cái cặp chơi cháu tịch anh em dùng tam mà đang sọc sai propon facebook má anh mà đang nước khác bèo hì bom ốm đâm cục nia nhom bạch vậy đấy anh em cứ pro chun sở hạc cống cầm bông tái to và rương cho vai khai cho vai khai bậc đầy ai cầm hốn chân dưỡng cặp chư bông phá ồn bác nhóm ai tên đi chơi ổng bí bây chơi nó không bảo tế cảm bí chế này dù sốc cứ nhóm sơ sọ tức phân này bộ kế nè rột tháp bị bao dương đôi hai chân duôn cầm hôn nâng đói cái prau pịa xăm vật tiến hai nâng prau pịa ạc phì vọt xâm át bà tế Campuchia ôi rồi luôn xô đôi bao tuột đôi bà chăng mến bà chăng ấy xô nâng ảnh đồ xa hôn xài rồi hốt mà đó là bê nị bông bà ôn khá nhóm đạc xùm nô xù bây chơ nâu khá nông bà tế Campuchia trở bán cái bao sầm át tức dương tu sửa cà bất đấy mà đấy sai sầm án cà bất dương tu sửa cà bất hai dương tu sửa thà hôn sán thlop này dây cao tô bà chăng ta nâng bọn là mưu bây chơi hôn sán thlop này dây mà đấy bồ ra kinh mình trăm ta thlop này dây đấy cứ là dây tràn đoan tiết rước bọn là mưu bây chơi hôn sán bà chăng là bọn là mưu bây chơi tiết ở lâu dừng mưa khói anh khả niệm. Hôn sáng bà chán nâng bọt là mưa bà chứa.
miền này tha prey chơi miền chun là mưa cắt prey chơi tớp prey chơi những việc ở bắt tai dương bài chỉ đã sầm đủ su từ quanh tha bờ miền chun là mưa cắt prey chơi ta thua hơn chun là mưa na mà nẹt đại chọp cục để xa cặp chơi mà ni ta lỡ à xây hốt chloi mà bắt tê chấn à. À chân năng nè, vì một cặp chơi dữ, vì ta đam chơi sọc vía. Vì chơi chơi. Nên bọn phôn tam phá lâu, bà đam chơi xa, bọn phôn bạc lan, cả đói bạc bà tô. Nơi nè nè nè, nơi sọc bà răng, nơi sọc ảm rích, thì khi nhóm tư, bà tê thì khi nhóm tư, bà răng, ảm rích, suy, ở rốt đào bàn chơi đào. Tam phá lâu nè, sất ta đam chơi. Còn là cái miên chậm ngay cái đam. Cái tư ta đam bỏng. Bị bố, phá lâu, đà miên đam chơi, cứ phơ ở chỉ chất ta xa, cứ thôi mà lúc bạc bọt hoặc bọc ôn á, bọc ôn bạc làm lại cần lại viên á chỉ chất ta xa, chất vị trí á anh đang chưa xâm rõ, chỉ chất vị trí á bởi dương này dây tớ, chỉ bạc đi thán vì chuối oxygen chỉ bạc đi thán chỉ xâm rõ, bạc tế, xâm rõ, phá lâu chỉ bạc chất ta xa bây nâng cứ rút cái chết nâu cho mùi mà nông thỏa một chết nâu cho mùi mà nông chỉ bạc xếp bạc tế Malaysia nhắc để căn xa xa này, xa làm cái xa lãnh đám chưa sau lãnh thoa mà chết á. Nên này. Bà. Chị bị xe. Nên. Nẹ căn xa xa này xa lãnh. Sao lãnh thoa mà chết á. Cái lực tất chất ơi mà nó đang chờ mà. Mà này. Hai bà nẹ căn bà bút ra xa này. Cô. Trâu tay xa lãnh. Thoa mà chết đấy. Bị bố nó khăn ông rú cùm nu bà bút. Mình ta khăn ông prey đã. Chỉ môi sạch. Chỉ môi xoa. Chỉ môi cắt đắn. Dương cô tay. Hai nơi vọt khả mày. Chỉ tu tớ dương bởi dương cho cổ rưu tam sát sát. Mà nơi vọt, vọt nó đã đàm chứ. Sắp ta đàm chứ đàm ta. Tớ chân tớ chơi. Hai bởi dốc cổ rưu tam sát đạch ta. Nó đàm xe à nụ cứ đàm đàm chứ. Bởi tế dương á, vì nế đi xa hôn xe. Thằng ả chơ cái nông prey nâng. Vì tích ta hỏi ả chơ đây sát đạch ta. Đàm ta tam lâu nâng. Cặp ở linh. Bông plan prey chơ ní bông ôn. Đòi xa tớ mê đằng đó miên khô ba ta thảo. Đốt đại nhung lực ở bài mình xong xong hôn sai cái lúc này cứ tu sửa là miễn bọt là mơ prey chơi mình trăm để miễn bọt là mơ đấy bờ miên cầm riem cắt cò lúc này được tiếp bao về miễn bọt là mơ với to bọt là mơ về miễn cao pi lơ mơ cái nào với to mà nuôi nó với phơ bọt là mơ ai cho đại sầm nuôi mình ta thua hơn chun là mơ na mà đẹp chun là mơ bọt là mơ prey chơi nào mà đẹp chọc cục bao bọt là mơ prey chơi chọc cục đôi bằng crab cả nạ bạc và trắng á, ta bẹ cả đá là ớt bạch trăm ấy tì, ớt trăm ấy. Nó ly kiểm sọc. Bà hôn sen bằng crab, mình bằng crab muộn ấy, bà muộn dễ mình phải cháu chạy. Muộn hôn sen dễ mình phải cháu chạy. Vì tôi đã chặt, vì tôi ăn được vốt. Bà hôn sen bằng crab, bọt là mưa, bây chờ. Tại bẹ cả đá này cá bằng crab, sất dây phía bà bọc dưới chốn ấy. Prey chơi dưỡng công vùng. Nhóm hiên thàn chăng. Bọn ta là rồi hốt đó tôi chỉ sở mạc cùng. Tôi chỉ ông cá. Tôi chỉ sở hạc cùng. Đào tôi chư chặt. Ai rật thà bị bào nó. Cất ta bị lụ. Cất ta bị lụ. Cất ta bị lụ. Cất ta bị lụ. Bông phản lụ. Bông phản giả bài nâng lôi. Giả bài nâng âm na chạy bà chi chôn lên nó. Hay khôn bà chi chôn nó. Đã đẹp bê khơi. Bà tê chết đơn đạp chăng. Anh ấy tôi ca biết tôi chắp. Anh ấy nâng đạp cốc tôi tiết. Hãy mình trâm chạm đại cúc tôi cháu thập bà chìa chôn nâng. Chỉ nè cặp bằng lãnh bà chơi dây ta cháu vô thân em được tiết. Chú chạp bà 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 mình thật lọt đào trên kháu bật tì. Bà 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 ọt đăng này. Ọt đăng này. Bà thay bà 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 trên tư thập bà tì thay bà tì dùn cả đời. Bà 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 chú chạp nâng rồi bà hôn sáng khua cả bà cả thao. Bà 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 lãnh khá tích thầm yên sao. À chớ. À cái nông prey có bằng phản, à cái nông phùm có bằng phản. Cái trâu đầm, lực tật chất mà nó đầm. Thôi bông ôn để nhóm dây cả ta bay bay nâng ná, rụt chết á, chớ ná. Tì mùi, cứ cả ta bạc để thang, oxygen. Ba, hơi chết bồn, bồ chớ. Mà nế, bê thang ngay, xa lạc chớ, viết tùa dốc cả bồn. Chết bồn. Hơi viết bình chân oxygen. Đó ta bê dốc. Vì mình chênh carbon, vì sử dụng cho oxygen vậy. Ngay vì mình chênh oxygen.
Anh cả ta mới tiếp sầm rọ tỷ pì cả ta thì bấy chặt tơ sa chặt tơ sa bom phaôn bài mình chưa nhóm pê để bom phaôn bài là nè viên vâng và ta pê đào bịch nấl từ cái bông sáu mấy nè chỉ cắt ở đập bom miền đông chưa ôm á rắm xin hai miếng rắm thắt ngay á thắt đi vừa nói với đôi chỉ lẽ cả nã bìp thiệp mùi thôi mà nuôi nó rồi vây hai bộ bên dưới âm pi thoa mà chít để cay phân nách thoa mà chít cay phân nách rồi mà nuôi nó pi để bạc bò bảy tông vì vì ban chậm nắng phơi oi sờ say sờ sa từ bao dương miệng rong lò chẳng hai bàn chỉ pi lại mà nuôi dương stress ấy những cái chân từ sầm mót cái chân từ mưa rồi chít bò bảy tông anh ấy sầm khán đấy rồi hốt chờ thằng anh ấy kí mình men trâm tay mình cặp ấy kí từ cắt cắt mệt lủng ô ở bị sạt kí tay tít เมียนติกรงกลักเกตัยเชอร์นั่งกรบเพลย์พองจังขยมอัดเกาตัวซามเริงซีเด้ขยมส่งเกาตัวฮุนไซน์ได้อะนุญาตเอาบัตรระเบิดปรีเชอร์เบ้าสำอาดปรีเชอร์นักนองประเทศกัมพูชีเปี้ยสำได้มามัดในใจก้มในใจอัดประโยชน์พี่มัดเกาตัวซามันซีเรื่องไอเดปรุขยมเนื้อจมูกซามันซีกำสคาจินนิดแต่ขยมเกาตัวหุ่นใส่ฮัทไอบางทีขยมตาหุ่นใส่อัดหน่อยหยาดพี่ปรุแต่กอดอัดจับมากอดจับจับเชื่อจมรถเจ้าลังเชื่อสกไม่ได้เวลาเธอได้จิกกังครูนี่ไปต่อมนุษย์อนาเก้ได้ไปแต่กัดเชื่อนั่งจับอ่ะน้องบ่าจังปรีจะมัดขยมส้มเป็นจบเนื้อระบบระยะที่ปีแต่ตำแหน่งยังเชียนโจตัดดอลระบบระยะที่ใบคือสมนุจมลอยนั่งปัญหาเซ็งบาปเรชเชอร์วิจุยที่ระกาคือการพัฒนานั่งโดยเด็กยมบาลเลือกลางแม่นั่งหากสอบสอบบาลนั่งคือกตาปริธานบาเฮงโบเน่รถเจ้าสก์ดอยสากวัดเตอรินตาเอ้มันเนี่ยติดอย่างรถเจ้าสลบรถตามพยองเรือตัวน็อตบ่าคิดแต่นอมนี่จะไหนนะเรื่องรถเจ้าสลบแม่แล้วบัตรทากรมเอาจะไหนมือรถตามพยองเมื่อมันเชื่องสุเพกซาสุเพกบ่าเนาะไอ้ซาสุเพกไอ้นี่ยัยมันเจ๊ขมักเกตไอ้นี่ยัยหมอกเอ้มีสมนุไอซัวมาบ้านมีไอ้ขมักนาตีบทมุกสระสักซานุสักไสไสจิจราอันสกจัดลุกล้วนดำไปดังตามซอมผิดแรกอันนั้นคือจิการในใจต่อๆขณีบาตอนใต้ไปอาชโลเป็นจังไปกาเป็นแบบชโลเป็นจังไปกาเป็นเบอร์ตุสนะบอกขยมเป็นช่างหนึ่งตัวนักกรรมตำรวจคอเตอร์อันนี้คือจิปิโอชีสันคือจิปิต่อคลุนระบอกขยมด้วยนะตัวนักกรรมตำรวจคอเตอร์ขยมเคยนรีขมายจิตราหนึ่งขนมสังกุลกัมพูชีหายทลอบจิมัดเพื่อระบบขยมก็มีนได้พอได้นั่งยิงกระรุบสัดบัสนส่งไปตะลุกทอดก็เก็บบัดมกได้ยังมาดันยิ่งชุบกี่บาทนี่พอได้ยิงในใจให้บอมโอนฉลอกมือเอาไว้จุ่มเวงกลุ่นบอมโอนเต็งขยมทลอบเคยเต็งมัดเพื่อเต็งเนี่ยได้สกอลกู้มีนตัวนักกรรมตุ่มนูลขอดเตยจีบเซสไสไสโกนบองนกน้องครูสามมุยน่ะจึงจำโอนปอนเนี่ยคละมันตรำใต้จึงจำโอนจึงจำมาได้เลียนหลับใบจึงจำมาได้จึงจำแบบปุ๊กมาได้แบบปุ๊กสวังสราจังเตยบ่าเนี่ยคลาสมาได้ไอ้จังเตอร์อันนั้นคลาสหายมีนเปียตัดอาจจะมนุษย์หนึ่งพอแต่อาจจะมนุษย์มีนจะร้อนเปียปอนจีไปเพียบใครครอหรือลุกโกนลุกไอ้นั้นจะต้องตัวหนึ่งการสาวเฉียวพอแต่เรื่องได้เรื่องเคิร์นตัดตัวเพียบเนื้อดำบอลโดยที่ฮอทากราโอเคเนื้อกันไล่เบียกันดันเนื้อกันไล่พูดจีนิจทานจิตตูเตอร์จะร้อนตายมนุษย์ใส่เฟอร์กาจะร้อนจึงมนุษย์ปลอกหายมีนเนรีจิตจราอื่น
quật chuộc cả tạc bạc cách tùm nuôi khó trâu đại khi nhóm áo chmua thá tuôn là cam tùm nuôi khó trâu tuôn là cam tùm nuôi khó trâu ní bài khi nhóm pra biệt tuôn là cam bị bước nhóm kết thà bốc mà đài bóng phá ôn môi chùm nuôn mình cú nà pra con srei rồi bọc luôn đám bấy áo tùm nuôi khó trâu cực bạc giang nụ tì vì anh ấy dưng dây sầm tao từ lừa chậm mất tốt mùi. Bị pru nè pena đã dưng phơi chăng việc cá vị bắt sủng cùng. Minh ri mùi chậm luôn cá vị bắt cao tư chỉ rục chặt. Rục chặt. Đời xa tay quát trâu cá rục lùi từ ỏi mặt đài. Rục lùi từ ỏi ổn. Rứ rục lùi từ ỏi bong thiết. Minh sầy minh nè ri khắc côn pớ. Rục lùi từ ỏi bong riêng được tiết. Rộng lùi tới ai phá riêng được tiết. Bế đây về miền xung biết bài nâm. Vì ai nó mà miền vị bắt xung cùng. Cứ vị bắt phá lâu chật. Vị bắt phá lâu chật ní. Vì chiến tờ rốt cá pra cực nhiên. Vì chiến tờ rốt cá phơ tuôn là cầm. À đầy. Nè ri chỉ trả ơn. Còn à đầy cái luôn ảnh. Có rộng lùi giật bán, có bà bạc chất mà đáy khó tì lùi của miền đáy. Rứ có mình tí thế, mà thấy cái tắp bằng cách. Nên mà đáy chứ, ở bốc chứ. Đời xa tái, sân công ca nghĩa. Này không bà thấy cả một chí. Phát này sân công bằng cách ọt bán dọc chất tục đặc. Từ lưu krom kru xa. Vế bản đá lâu ấy mà nụ nà miền ca nghĩa thư của thư thư. Này nà ọt có ọt thư mà kru xa miền cái đọc nẹ. Bản tục ách thư lẹ từ lưu mà nẹ rừng của pi nẹ. Vì ọt bày chạy kìa, vì ọt mình ca ọp rung, vì ọt mình bằng cách ca nghe cực cực. Nè khá là chiến tư rõ hốt, đó chong co xâm lập luôn. Nhưng cả này nè, à ca rụng lộp bài bạc tắc bạc cách năng nè. Nên nó mới nè ri mùi chùm nuốn, quát à đáy. Mà nè ri mùi chùm nuốn, cứ quát nè liếp thân nằm, prao thân nằm nhìn. Nè ri mùi chùm nuốn, có quát tư chi chong co xâm lập luôn. Lốt tắc xâm lập luôn, vì bạc cử xa. Tụm nó hợp bụng mà đáy. Nhưng anh ấy chỉ phát ánh mối tụi. Và ta dừng ở lấy dừng xua vậy. Ta cứ nhông lược chấm nốt đi đám bay ở vậy. Đám bay bình chọc. Đám bay áo bong ổn nâu khăn ông sừng cung nâng lư. Hai ruộng xa mà kì khá nế. Bình chọc nâu cá. Rùng lốp sự thị mà nụ. Rùng lốp từ lưu sập trái. Rùng lốp từ lưu nử rí. Rư có rùng lốp bầm biên từ lưu cá. Lưu cục buộc. Bà chăng từ nâng cá. Chuyên đôi mà nụ. Và nâng vì chứ ca bất. Vì nó mà miên bà nhà hàng. Hơi bom ôn mờ. Sắc xa cả ta. Mên ấy. Mơ tiền bọc cả đói chẳng xây cả đói. Bà cả na châu. Ai chẳng mất nâng á. Cứ chi mà nụ đây thật tuôn bình tục cổ xa hơi. Thật tuôn bình tục. Nhưng toàn là cam. Nơi khăn ông xứng cung mũi vì miên cho làm. Và ta ở vây đại vì hô chất. Nơi khăn ông bà thiên là bọt này. Hô chất trên kê bằng phót. Cứ nó có nông bà tiên đã bọt tìm mối, nét ốp rung bài chỉ chụp cốc chân bạc bòn bình sọc khả mại. Bài tới chìa, miên sở rây phép bình bò rực bầu. Và, bà chìa tập bà tay, lũ bây chớ dục lùi ở Hun Sen. Khi nhóm chưa chạy thà, à chìa tu sản ác bọc cơ rồi bọc khi nhóm. Rương bây chớ ní bà Hun Sen bà nạ nửa nhát, ông miên là nạ cặp. Hai khi nhóm chưa thà, nè để cặp chớ miền bê khá pra nghe cho ọc nhà mến bà tay mình sử dụng là bàn lối lối thật lạc từ lưu Hun Sen hai thầy thôi mà đá bà tê cam bà chí tốt chứ phu mà xa tôi bà bánh bát đáy bà priếp thiếp tớ bà tê khám ai dương mùi nè ọt bàn bà bánh khai chân mùi phong tốt mình tên rừng ấy bà dương priếp thiếp tớ bà chớ rất là tốt rừng ấy dương cực cổ ngọt bàn những cục cung bàn, bàn tay những đại sư thầy hết bàn những cục cung bàn, vì mình mến cục cung bàn đi, vì đời xa thì Hun Sen có ăn được nhạt đây, bà Hun Sen mình ăn được nhạt, mình bật panet, mình bật đầu, có pray chứ, vì mình trừ bàn về đi hình hậu chứ, ở lâu dừng mưa từ lưu, cùng áo mưa từ lưu từ con ông pray, dừng mưa từ lưu sập than là phim được con ông phu mà sạch, hay liên sri
nơi tam pleu xua thật ta nơi không bờ tây Campuchia miền nước cầm pu nước tách chặt mà đủ đám đào chơi tam pleu ấy với admin bờ tây Campuchia nè ạ thì vót cái lấy nè để phơi pleu cái lấy nó cứ cặp chơi thằng nào vì tôi ông pi bờ tây để cái chuyện lươn cái lấy nè đã thì vót cái lấy nè để miền pleu cái lấy nó cứ cái đám chơi thằng nào cái đám chơi om thằng nào anh ấy để xá cua cái bao cả thầu ta đi s bà tông tuần ta đi s đăng tê thả chơi dịch xây hà nội chơi dịch tha bà đi quạt xu khi quạt tế bị chia tập tay bà chất từ bảy sập bị rồi nâng cứ nhầm chưa ta hôn sai này hơi dương cất mơ từ thọ mà đa ca cặp chưa nắp ca mà đi mình ai zone ra ấy được cặp bàn đi bởi dương chỉ mà nút admin làm nai admin hôn sai nơi bị cày non á đại lý ui bà cứ anh nâng mình ai từ ruồi tê cứ bị chặt thôi xong bây thì cặp chơi cho piêm nó có cái chạp đây mà nếu nhạc cặp chơi nâng dương trâu kết thá vì chứ sẽ mặt tập hiếp vì chứ ẩm nạch mà mình mà lúc thôi mà đang ai cặp bàn thì vì tôi tay là nóng chỉ khí ra bỏ hồn sáng rước của hồn sáng nạn ở nhà lúc rù miên khơi phai dịp hồng ớ phai dịp hàn ấy hay xong rừng xí bạc và bà thò sẵn xong đây phai dịp hàn ớt bàn ca nè tìm mỗi dương cũng cho chất tục đặt phai dịp hàn ấy kì ao dương pru phai dịp hàn bởi dây tư việc đôi chia khai ca pia tận nô mới ai cứu đi miền này thà pê đại dương cục tới cái nắp bạc gì chân cho phai dịp hàn đó nó ai cứu hay bà lại đại phai dịp hàn đi phai dịp hàn nó không cái nắp bạc gì chân kìm bương nghĩ nữa bộ cái này mỹ còn bài dương phai dịp hàn ta và ta bảo tháp phai dịp hàn nó không cái nắp bạc gì chân á kìm bương nghĩ cốt đó này cái chân chơi ly mà sắp đây phai dịp hàn ấy ắt phải giao cho mẹ được bồi tê phai dịp hàn này giấy ao ấy tại bao mọt này giấy tê ắt miên ắt tịp bồi mình men đầm nang ao ấy cả nặng bạc sừng cột chít ao mình men đầm nang ao ấy cả nặng bạc bị chì chun sắp bây giờ cả nặng bạc bị chì chun ấy có ắt đây cho lòng mình chăng pi sắp đây phai dịp hàn này sắp đây mà nè đá lì dây tư ai thà bộ cây rừng mi lưu phai dịp hàn tạch nên bà thà chiên vôn à nâng vì lưu cây rừng mi hình tạch bà thà sọc ảy sán hồn sán sò khen bộ sọc ảy sán kì nẹ nòm bịa chân sầm đây kì cả nạ bạc việt chôn này à nâng cứ vì ai bật bà thà sọc ảy sán dây cứ vì ai bật mà nè bà thà rong nè chiên vôn có ai bật đá bà thà bộ phai dịp hàn dây à nâng sầm đây còn dây mà nè ấy cả nạ bạc chôn kì đá đắng đắng này kết tục cái tốt vừa chỉ khai cà phê tận nô mà ai cứu rồi để dương cục tới cái chỗ phai sập hàn mà rồi bả lắc ta phai sập hàn chẳng phai sập hàn á công dốc sầm đây con mà mình dây công dốc sầm đây con mà bị phe công dốc sầm đây con mà bị cha rồi na cái ta ở nẹn đom mình trầy rồi thà bị bán phai sập hàn là chết chun cá ngày nắng á phai sập hàn tha mà toàn mà nó mong phong hôn sai từ lần hôn sai từ lần thay sầm bả cả tha nó con cái mày thay tiếp tôi phai sập hàn mà phai sập hàn có chết là dây đấy thế công dốc chết tự đạt phải giàu vậy mà nước ăn phải giàu thế mà cái ri mi bà sốc chi cầm có ruộng chặt cầm riêm chặt đặc cục trong tay khâu các bà phụ anh nhặt sậy trong bán bơ chi thập tay tiếng khôn chô nâu lơ bơ tê bơ chi thập tay đal hơi bà anh em bơ tê bơ chi thập tay nẹt đại prau bịa bơ chi thập tay hơi chô lơ bơ chi thập tay nâng mình cua là cái nắp bạc bị chì chôn pra tp đi mà nên bóng kiêng hú nâng chiêng đầy nét đầy tháp luôn bật tiết chì bật chìa tập tay mà nên cho lưu bật chìa tập tay cho tỷ thoa hay đặt cho mua bật tiết tháp căm bật chìa tập tay cứ Pol Pot có hai ưu lưu này tháp chìa căm bật chìa tập tay tích nhầm dây lê nhé Pol Pot cái nắp bạc cứ bạc của mình đi đó bật tiết cứ bật tiết căm bật chìa tập tay nè đó là dương bạch chữ bắn cả nặng bạc cứ bẹ hụ và tay ai gặp bạc thằng hôn sai mùi để bật tiếp bật chia này chắc Campuchia chấm non luôn nói xa thì là nã rót bật chia mình đặt Campuchia chấm non juan krup krong có rót Campuchia rứa xa thì là nã rót bật chia mình đặt Campuchia này đó xa thì là nã rót khmer chấm non luôn nói đó chấm non Pol Pot Campuchia bật chia tập tay bịa bật chia tập tay mình men prá ta hôn sai đi cứ bị prá khăng khla bằng phốt nơi chúng non bật chân ban chỉ khi nhóm trăng bình chạ thả, riêng
ប្រជាធិបតេយ្យនិងមិនប្រជាធិបតេយ្យវាអត់អាស្រ័យទៅលើមាត់ទេវាអាស្រ័យទៅលើការជាក់ស្ដែងបើអាស្រ័យទៅលើមាត់នយោបាយហ៊ុនសែនយើងទៅផ្លិចហើយនិងនយោបាយខ្មែរក្រហមគឺដូចគ្នាខ្មែរក្រហមគេថារៀនសោតស្អីគេហ្នឹងរៀនសោតកសាងហ្នឹងល្អតើប៉ុន្តែយកទៅវាយមិនត្បូងចោលហ៊ុនសែនអភិវឌ្ឍសម្បត្តិទានអាហ្នឹងស្អីគេកាត់ព្រៃឈើ លោកជាតិលោកសមុទ្រលោកបឹងអានឹងពាក្យនឹងហោការពារសន្តិភាពមានន័យថាគម្រាមចាប់ដាក់គុកហើយតែហ៊ុនសែនជ័យពីសន្តិភាពនឹងភ័យគ្រប់គ្នាដឹងអត់មានអ្នកជាប់គុកហើយបើហ៊ុនសែនជ័យអីហ៊ុនសែនជ័យដាក់សន្តិភាពជាប់គុកច្រើនណាអើឥឡូវយើងមើលអភិវឌ្ឍគឺបំភ្លេចបំផ្លាញឈូសផ្ទះប្រជាជនអញ្ចឹងវចនានុក្រមហ៊ុនសែននឹងវាផ្ទុយវាអត់ដូចដែល ដោយអពតចឹងអញ្ចឹងបានថាពាក្យប្រជាធិបតេយ្យពាក្យយុត្តិធម៌វាអត់អាស្រ័យទៅលើនីតិអត់អាស្រ័យទៅលើយើងអាស្រ័យលើការពិតឥឡូវយើងសួរមើលប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យនៅលើផែនដីណាដែលផ្ទៃប្រទេសមួយទាំងមូលតាំងពីឃុំតាំងពីស្រុកតាំងពីខេត្តតាំងពីរដ្ឋាភិបាលសរុបសភាប្រសិទ្ធភាពនឹងគណៈបកតែមួយហ្នឹងអានឹងហៅជាធិបតេយ្យអានបើហៅអានឹងប្រជាធិបតេយ្យមែនអានឹងតាមប៉ុលពតវាត្រូវហើយគ្រប់ប៉ុលពត គ្រប់គ្រងដោយបកតែមួយគត់ទូទាំងប្រទេសគឺបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលវិវត្តមកពីបកប្រជាជនកម្ពុជាឥឡូវយើងមើលសួរថាប្រទេសកម្ពុជាមានពហុបកឯណាមកវាគ្រប់គ្រងដោយបកតែមួយដោយសារតែហ៊ុនសែនរៀបចំការបោះឆ្នោតខ្លាំងៗគាត់មានកម្រើគាត់ប្រជុំក្បាលគេបោះឆ្នោតគាត់រាប់សិលឹកឆ្នោតខ្លាំងៗទៅអានឹងគឺបងប្អូនវិនិច្ឆ័យទៅចុះមនុស្សទាំងអស់សុទ្ធតែមានគ្រួសារក្បាលមិនដូចគ្នាទេបាទសូម្បីតែប៉ុលពត ក៏វាមើលឃើញថាប្រទេសដែលវាកាប់សម្លាប់ជាប្រជាធិបតេយ្យអញ្ចឹងវាអត់មានអីចម្លែកទេដែលបងប្អូនយើងមួយចំនួនមើលឃើញហ៊ុនសែនរំលោភសិទ្ធិមនុស្សមិនឯរំលាយគណៈបកប្រឆាំងកាន់អំណាចតែម្នាក់ឯងនេះពាក់ឯកបកដែលចាប់គេដាក់គុកកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើលុបសមុទ្រលុបបឹងថានឹងជាប្រជាធិបតេយ្យអានឹងក៏វាមានចម្លែកដែរព្រោះអពតវាធ្លាប់ថាម្ដងហើយសម្លាប់មនុស្សថាប្រជាធិបតេយ្យដែរហើយរឿងនេះណាវាមិនមែនជារឿង ដែលកុហកដែលបោកប្រាស់អីទេឥឡូវយើងសួរលុបសមុទ្រវាមានមែនអត់ឥឡូវខ្ញុំសួរបងប្អូនស៊ីវីភីមើលតើវាមានលុបសមុទ្រមែនអត់ទៅតែអត់អានឹងដឹងថាម៉េចទៅឥឡូវខ្ញុំសួរលុបបឹងមែនអត់ទៅសុកម៉ែយើងថាអត់ឥឡូវយើងសួរថាតើនៅវាលុបវាកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើមែនអត់ហើយយើងឆ្លើយថាអត់មិនកើតបើយើងឆ្លើយថាមែនបាទកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើអញ្ចឹងយើងសួរយើងគ្រប់គ្រងគ្រប់គ្រងយើងដាក់សួរវិញ តែនៅក្នុងរបបណាក្នុងរបបហ៊ុនសែនអានេះវាត្រូវឆ្លើយវាអត់កើតទេតែវាមានលុបបឹងទូទាំងប្រទេសរាប់ម៉ឺនរាប់សែនបឹងមែនអត់បឹងតែយើងដឹងនឹងយើងមិនដឹងទូទាំងខេត្តយើងថាអេបើយើងមិនដឹងថារាប់ម៉ឺនរាប់សែនបឹងគេថាមួយបឹងទៅមានអត់យើងថាមានតែយើងសួរថាគ្រប់ត្រូវអត់ណែយើងដាក់សំណួរសួរអីណាបើថាយើងគ្រប់ត្រូវអានឹងដល់អពតគ្រប់ត្រូវការកាប់សម្លាប់មានលុបសមុទ្រមែនអត់សមុទ្រហូតទល់ឥឡូវណាលុប3កន្លែង កន្លែងដែលក្រុមស្អីព្រឹក្សាស្អីនេះគឺយើងអល់ការដៃការជើងនឹងមិនត្រឹមតែមិនកាយចេញទេយកលបងទៅពត់ហើយពីរកន្លែងទៀតកាយលុបមានតាហៀនមានអក្កវិជ្ជាការទៅការពីទៀតការពីចិនទៅទៀតឥឡូវយើងសួរថាមានមែនអត់ហើយយើងឆ្លើយថាអត់យ៉ាងម៉េចបាទហើយនៅកំពង់សោមចូលឆ្នាំហើយនឹងបន់អំទូខ្ញុំអត់មានមនុស្សទៅតែវាមែនអត់វាមែននៅក្នុងកំពង់សោមចិនកាប់ គ្នាបាទបឹកបុកបែកថ្នាំបឹកបនស្រីខ្មែរកាត់បន្ថយផ្ទះសំណាក់សន្តាគារឡើងថ្លៃបន្ទប់តើវាមែនអត់អានឹងបើយើងឆ្លោយអានឹងបើយើងមើលអានឹងថាទាំងអស់នឹងវាសិតតែជាការពិតយើងបញ្ជាក់ថារបបហ៊ុនសែនគឺជារបបខួរក្បាលកថាបំផ្លិចបំផ្លាញលោកជាតិប៉ុន្តែខ្ញុំអត់មានអីចម្លែកទេ បាទទោះជាប៉ុលពតសម្លាប់មនុស្សក៏នៅតែមានកងទ័ពការពារអញ្ចឹងបន្ទោះបីជាហ៊ុនសែនគាត់នៅលុបពុះជាតិលុបបំភ្លេចបំផ្លាញជាតិយ៉ាងណាក៏នៅតែមានអ្នកការពារជារឿងធម្មតាគ្រាន់ថាវារឿងតិចចំនួនរបស់មានច្រើនមែនទេដូចតែខ្ញុំធ្លាប់ឆ្លើយទៅនឹងសំណួរប្រិយអ្នកសារព័ត៌មានគេថាចុះហេតុអីបានជាមានអញ្ចេះអញ្ចោះអញ្ចេះអញ្ចោះខ្ញុំថាកុំថាឡើយអញ្ចេះអញ្ចោះបើសូម្បីតែបង្កើតគណៈបកស្រាតក៏មានអ្នកគ្រប់គ
ស្រឡាញ់ដីស្រឡាញ់ព្រៃព្រឹក្សាស្រឡាញ់សត្វពួកគេនឹងខឹងពេលដែលហ៊ុនសែនបំផ្លាញទឹកបំផ្លាញដីលុបសមុទ្រលុបបឹងកាត់ព្រៃព្រឹក្សាចុះពួកគេមិនខឹងគឺមានចរិតមិនជាដូចហ៊ុនសែនហើយសួរថាយើងទៅលុបបាត់អត់ទេចឹងបានជាប្រទេសគេតម្រូវឲ្យមានការបោះឆ្នោតគេតម្រូវឲ្យមានការបោះឆ្នោតទៅពេលណាដែលការបោះឆ្នោតនឹង ខាងណាច្រើនជាងគេឲ្យទៅគ្រប់គ្រងខាងហ្នឹងហើយដោយសារតែហ៊ុនសែនប្រព្រឹត្តអំពើអាក្រក់យងក្នុងព្រៃផ្សៃលុកជាតិបំភ្លេចបំផ្លាញជាតិហ្នឹងហើយបានជាហ៊ុនសែនខ្លាចការបោះឆ្នោតពីព្រោះហ៊ុនសែនដឹងច្បាស់ណាស់ថាប្រជាជនស្អប់ទង្វើលុកបំផ្លាញជាតិរបស់គាត់ហើយគាត់ទទួលបានដែរសម្លេងចឹងបានជាគាត់បោះឆ្នោតម្នាក់ឯងយកគ្រប់គ្រាន់តែម្ដងទៅបាទ សាទសុភៈប្រទេសណាក៏មានដែរអារឿងប្រទេសណាក៏មានដែរបាទដូចខ្ញុំនិយាយខាងដើមនេះខ្ញុំអត់បដិសេធទេណាបាទនៅលើផែនដីយើងនេះបើបានស្ដាប់ខ្ញុំពីមុនមកគឺខ្ញុំអត់បដិសេធទេគាត់ថាវាមានចេះមានអាកម្រិតខ្លះស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងកម្រិតខ្លះលើការគ្រប់គ្រងកម្រិតខ្លះអាណាធិបតេយ្យកម្រិតដែលស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងមានន័យថាវាមានដែរគាត់ថាការលួចលាក់វាលួចលាក់បំផុត លួចលាក់បាទវាមើលទៅវាអត់ស្ដែងភ្នែកទេបាទវាអត់ឃើញវាអត់ស្ដែងភ្នែកទេហ្នឹងហើយអានឹងអ្នកដែលគេដឹងគេអីទៅអានឹងក៏ធម្មតានេះនៅអាមេរិកក៏ដោយនៅបារាំងអីក៏វាមានដែរហ្នឹងឯងវាមានវាមិនអត់ទេវាអត់មិនអានឹងផែនដីមនុស្សយើងប៉ុន្តែវាស្ថិតនៅក្រោមការលួចលាក់យើងមើលទៅវាអត់អាណាធិបតេយ្យអាចចំណុចទី2វាស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងអត់បានការគ្រប់គ្រងបាននឹងវាថាវាលិចលិចលិចវិញលិចស្ដាំទៅឃើញ អាមួយទៀតអាណាធិបតេយ្យអាណាធិបតេយ្យដូចចូលទៅតំបន់សមុទ្រវាក៏លេចទៅឃើញសិតតែកន្លែងបនហ្មងឥឡូវយើងមើលនៅស្រុកខ្មែរយើងណាគ្រប់គ្រងមិនបានអាណាធិបតេយ្យយើងមិនទៅបន្ទោសឲ្យទេនៅស្រុកថៃសបូរជាងយើងបងគាត់នឹងវាស្ថិតនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងហើយនេះវាស្ថិតក្នុងការគ្រប់គ្រងហើយនៅស្រុកយើងឥឡូវយើងមើលមើលចិនបើកបនស្រីឲ្យពេញនឹងបើហើយយើងកុំយកពាក្យនឹងមកនិយាយ កុំយកពាក្យណាកូននេះដែរហ្នឹងអានឹងវាចប់ហើយបាទហើយដូចតែខ្ញុំធ្លាប់លើកជាញឹកញយគណៈបកប្រជាជនគេច្រើនតែដោះសារជាជាងដោះស្រាយគេច្រើនយកពាក្យប្រៀបធៀបបើថាយើងនិយាយអំពីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍អញ្ចឹងទៅគេថតរូបថតនៅអាមេរិកមួយមកថាអូយគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នៅសុខខ្មែរមែនទេគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នៅអាមេរិកក៏មានដែរកុំថាឡើយអាមេរិកលឺមេក៏មានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ដែរជាយន្តហោះនោះ មែនទេបើតើឥឡូវយើងសួរថាតើអាចធ្វើអញ្ចឹងនឹងវាដោះស្រាយបញ្ហាបានអត់មែនទេបើគេនិយាយថាអានោះថ្ងៃនោះបាក់ដៃមួយចំហៀងអូបាក់ដៃមានអត់ចាអានោះបាក់ដៃពីរផងដល់យើងថាហេថ្ងៃមុនឃើញឡានបុកបាក់ដៃពីរអូបាក់ដៃពីរមានអត់ចាអានោះបាក់ដៃពីរដាច់ក្បាលផងវាទៅជាអញ្ចឹងយកច្រើនតែយកអានឹងមកហើយដើម្បីបញ្ចប់ដើម្បីគេនិយាយថាវាមានអីតើអញហែងក៏មានដែរជាទូទៅ នៅក្នុងការដឹកនាំប្រទេសមួយគេមិនដោះស្រាយដោយការប្រៀបធៀបទេគេខិតខំប្រឹងប្រែងឲ្យអស់សមត្ថភាពជាទីបំផុតដើម្បីកាត់បន្ថយប៉ុន្តែករណីវានៅតែមានគឺវានៅតែមានវាមិនអាចមានអ្វីមួយដែលឥតខ្ចោះទេបាទប៉ុន្តែឥឡូវយើងមើលមើលបើរឿងថាអ្នកសុំទៀនគេថាអូសុំទៀននេះគេយករូបថតនៅអាមេរិកអ្នកសុំទៀនប្រទេសណាដែលវាអត់នៅប្រទេសថៃក៏វាមានប្រទេសអាមេរិកក៏មានប្រទេសស្វីសក៏មានដែរគ្រាន់តែថា បើសិនជាស្រុកគេវាមានគ្នាមកលៀនអ្នកវាអ្នកសុំទៀននឹងវាមករយអញ្ចឹងទៅបើយើងមកលៀនអ្នកវាអ្នកសុំទៀន 100,000 អញ្ចឹងទៅឬក៏ 100,000 អ្នកវាអ្នកសុំទៀនវាមកម៉ឺនទៅហើយណាបើយើងចេះប្រៀបធៀបអញ្ចឹងណាយើងល្អហើយអានឹងខ្ញុំគ្រប់គ្រងហើយណាយវាមិនអីទេយើងចេះប្រៀបធៀបអញ្ចឹងវាជាការប្រសើរជា ការវិវត្តមួយជំហានទៅលើកម្រិតរីកចម្រើនជឿនលឿនហើយបើសិនជាមានលុយដោយកូនហ៊ុនសែនមែនទេមានលុយពួកយើងគ្រប់គ្រងហ៊ុនសែនមានន័យថាយើងគ្រប់គ្រងការដែលព្យាបាលហើយទៅព្យាបាលជំងឺជាយណាបើសិនជាយើងមានលុយដោយកូនហ៊ុនសែនអង្គញាណនេះដែលបងប្អូនដែលដាក់ផ្លាកស្រឡាញ់សន្តិភាពហ្នឹងណាបងប្អូនអាចដើរលេងទៅប្រទេសអាមេរិកទៅប្រទេសបារាំងហើយមើលប្រទេសគេទៅយើងមិនបាច់មិននៅទេបើយើងគាត់ដើរលេងមកបារាំងមកកន្លះខែអញ្ចឹងទៅ បាទមកមួយអាទិត្យទៅបាទមកមួយអាទិត្យដើររົບគ្រប់ទៅមកបារាំងមួយអាទិត្យយ៉ាងបួនប្រទេសដែរទៅស្វីសមួយអាទិត្យទៅឡម៉ង់មួយអាទិត្យទៅអ៊ីតាលីមួយអាទិត្យហ្នឹងហ្នឹងហើយបើចេញមកយើងហោះទៅអាមេរិកចេញពីអាមេរិកមកយើងហោះទៅសិង្ហបុរីចេញពីសិង្ហបុរីមកយើងហោះទៅអូស្ត្រាលីចេញពីអូស្ត្រាលីទៅយើងហោះអានឹងយើងអាចប្រៀបធៀបបានហើយចាំយើងថា
mà đây mà thay dương mình đang tha thế mình quy được không tia mình nói thay bằng cung từ Hun Sen hay từ lực cả ở đây thôi mà tin đi quần chép tin đi quần chó nhưng mà đo dần màu là ngay dương tự đăng thá cà priệp thiệp nâng cá đọc xá vì ớt đôi khi nhiệt tỷ mà chẳng phải chỉ mất đôi xa tại pi và liên miên cầm nót ở lớn ít sông mùi sông nu trong khóa dương bị chọc cáp sai tỏa tại mà đó bà công bút tâm mơ Hun Sen đi tệ mọt bút đây là chan khu các bà cả thao bà lâm chan đà rá sẽ thá sẽ thấy bom bà bút sông cừu phe phía trán chi mà nu bút rồi lùi để chăm tại ốc cả bà xá ya anh thá ắt cả nghi thứ bài nâng tớ prang prachen chen nè CPP art vi sum nu lo o thvai te bat ta vi asaroh men pa tae vi sum nu lo o dai prajimit khnyom an sum nu chong kraoy robos kot hai ban khnyom tha sum nu lo o kot tha sei tha bong ba sei tha bong kot tha puok songkru phe phiek chraen chi manuh puk raluy mien nei tha basan chi kot sop ampeu puk raluy men kot trou dang tha tae puk raluy ning vi prachichun thomada rue ko neak mien amnat tới nẹt phum nâng nẹt miền ẩm nai mùi ná miền lạt tập hiệp bập bập ẩm bơ bốc lùi tới bập bập ẩm bơ bốc lùi kế ai sắm đau từ lưỡi chiên bạc cắn đại rụt tì kế ai sắm đau từ lưỡi nẹt rưỡi trái đại rụt tì tới ẩm bơ bốc lùi rồi viên nẹt căn lùi rồi thà bị bà nẹt căn khay là nẹt ai lụt băng lụt sớm bớt lụt bơi chơi nâng nẹt bạc cắn tới mùi ná miền lạt tập hiệp bập bập ẩm bơ bốc lùi anh nâng tóc ai sẽ thay bom quạt chòi được luôn ai bị prus sầm nu quạt ní cứ là o chậm mình nừng bà bị prus bộ bạt xá bộ anh na thái ắt càng gì thưa bộ mình ai miên bộ rồi lùi bàn tê anh ấy ẩm bơ bộ rồi lùi về cao miên chỉ tu tơ nửa lơ bị phốp lốp ẩm rết cả đói cứ về cao miên nửa lơ nẹt can ẩm nát vì mình cao lơ miên nửa lơ bộ anh na thái bộ bạt xá tê hơi dương mưa sông bay tè rồi thay bị ba cam bị chia để chập bộ bật ẩm bơ bộ rồi lùi có kế mà đã để chập bộ rưỡi chai bộ anh na thái bộ hất cao bị bọt ẩm bơ bộ lùi đấy bà phải chặt đấy chặt rừng lùi ạch để chọn làn kia nè anh đang chấm đợt mùi bà chấm đợt mùi tiết quất su sầm nu là o chính kia bẩm phật cả thà bài nắng tao bật trên trên nè CPP art lâu dương khi nhom oi quất bằng vai sầm nu nâng vinh su thà tao CPP hiên bật trên art vì là oi bà nhom còn trâu oi sầm nu thà tao bọc sân chỉ quất ai lược chấm đợt nắng bán cứ miền này thắc khu khắp báo quất là o vậy thì bắt đầu với ạ sở cặp bật mến bắt tay với chú lô bình trang ẩm bí lô dịch này bắt đầu dùng nuôi lô dịch cứ ta cả nạ bạc sân cổ chít bật trên chân nè CPP ớt ok dương trăng bật trên nhưng nè dương với ớt bạc bật trên Hun Sen với bên ai bật trên Hun Sen có tập bật trên như mùi William Gắng có tập bật trên như mùi bệnh sở rộng có tập bật trên như mùi nè nè mình không biết sao ai đâu ta còn bên một bên trên chỉ môi sừng cừu chít nè à lấy khi nhom tha ở trên đây người ta xong bên trên dân màu nhom ai chụp phim thì cho mấy đấy nhom ai chụp phim thấy à lấy cái nắp bạ sừng cừu chít nâng vì anh na thợ bắt tay ở càng nghe phơ bốc rồi lùi mấy đấy khi nhom bên trên mình trên đây cái nắp bạ bên trên chôn tê bắt tay xong bên trên dân màu ba ơi bên trên tay chẳng dứt xua cái nắp bạ bên trên chôn với người ta cái nắp bạ bên trên chôn nâng ra ngay hiên bên trên chỉ môi bộ bạc xa anh na thợ bắt tay đấy คลาดเอ้ยเว้ยบาดซานาเทพไตคือคนไอ้ปะเทวดาหรือไอ้ตะคลาดปัจจุบันนั้นก็เหลืองงี้เหลืองเงือเว้ยเทวดามันบอชนาวได้บอชนาวได้ปุ๊บบาดซาแล้วไปเจงตือนั่งวีตรำตรายบ้านจังปริจมิตรสมอคุณปริจมิตรได้บานตามตามตุสนากาบสายตัวนี้ตั้งปีดาวรอโหดดอกจอบปริจมิตรเนื้อทั้งไงสายขมิ้นกาบสายบรรทออกตัวเต๋อ ហើយនៅថ្ងៃសៅគឺខ្ញុំធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់វេទិកាសាធារណៈនៅទីក្រុងប៉ារីដែលមានការដឹកនាំចូលរួមដោយប្រធានស្ដីទីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគឺលោកសំរង្ស៊ីអញ្ចឹងប្រិយមិត្តរងចាំទស្សនាវេទិកាសាធារណៈនៅទីក្រុងប៉ារីដឹកនាំដោយប្រធានស្ដីទីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិសំរង្ស៊ីទាំងអស់គ្នាហើយប្រិយមិត្តចែកចាយវីដេអូនេះបាទហើយថ្ងៃអាទិត្យ
có phải hai chi bờ mọc đỏ tiệt tuấn sai tuấn và ọt thế cứ ọt chẳng ngày sai miền cà sai tuấn thế để sao chọc riêng ngày đi riêng một bậc hỏi ngày sau cứ miền cà sai tuấn đá cứ sai tuấn bị còng Paris mà vinh thà ọt miền mao chia lẹ thế bây giờ mất khơi lốt mao nè ha cứ share mao nâng tại mà đom ông pi về từ cà sa thì là nè bà thầy ngày tết ai nâng mình ai cả tay ngay chân đằng kia chỉ tu tới cứ ọt bàn tỷ bà chân sôm ọt quân sai chỉ thay mình đóng tiết chu nằm đang gặp khi dưới cổ mồi làm biên cả rồng chậm prismet đại ban tam đàn tu sơn ca sai tu anh tam pi đàm ro hốt đó chọn prismet share video này tất cả prismet đó tây tiệt video sôn ra từ đầu tì ná ca plap đô phnát cầm nết từ đầu tì nô ca plap đô phnát cầm nết từ đầu tì ná ca yul đăng từ đầu tì nô ca yul đăng từ đầu tì ná Hun Sen chọn từ đầu tì nô sđap sôn đà ra căn bản nhà sđap khâm vị sna cất khu các bạn đi sđap Hun Sen cất ruột chặt bong kiềng hú pein hồng khướn nâng pre chấm mật tầm ọt chỉ tràn ruột đập tay tiết sôm ọt cuốn sôm chìm rìp lía rìt tay su đầy.